hadana warhamana ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil kiram wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, kalla la tukrimunal yatim wa la tahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala Ali ibn Thalib, ma nuzilal bala illa bi dzambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Wa qala al-hukama, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jahlu ra'su khabisah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah di bak malam nyang mulia nyoe neucurahkan nikmat, rahmat, maunah, maghfirah kepada geutanyoe banmandum, baik inong ataupun nyang agam, dan juga Allah Ta'ala memberikan sihah wa wasi'ah kepada geutanyoe sehingga geutanyoe mampu melawan sesuatu nyang hana neugalak lé Allah. Dengan berkat maunah nyan, dengan berkat kesehatan, dengan berkat keluasan waktu neubri keu geutanyoe lé Allah, sehingga lé geutanyoe mampu talangkah bak teumpat nyang sangat-sangat mulia nyoe, yaitu dalam ma'had, dalam komplek Ma'had Jam'ul Jawami nyang geutanyoe muliakan nyoe. Kalau seandainya tanpa daripada maunah Allah, kalau seandainya bukan karena pertolongan dan kemudahan juga maghfirah dari Allah. Mungkin sebagaimana takalon nyang laén hana ék geulangkah bak teumpat nyang geuyue langkah. Bukan kakinya yang berat, bukan telinganya yang berat, bukan tangannya yang terikat, tetapi hatinyalah yang belum mendapatkan ridha. Meunyoe taneuk peugah keu sibok, mandum sibok. Meunyoe taneuk peugah na hal nyang leubeh penting, semuanya penting. Karena udeb dalam dunia nyoe tak lebih untuk mencari sekedar kepentingan. Peubuet tanyoe tajak dalam dunia nyoe karena na kepentingan. Meunyoe kepentingan jameun sigohlom lahé geutanyoe peugah bak Allah, penting untuk beribadat. Sehingga tarayu, tapaksa, tapeuyakin Allah Taala beuneupeulahé geutanyoe u dunia, nyang tujuan geutanyoe tapeugah beribadah. Tetapi setelah tanyoe sampai ke dunia, ka laén cerita, ka laén haba, ka laén rencana. Pakon ék sampai laén rencana? Karena lé geutanyoe sudah melupakan janji pribadi tanyoe dengan Allah. Walaupun barô jih lé geutanyoe meudeh tapeugah dan Allah Taala sampai-sampai neumeusumpah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, hai, beuka thée droe keuh beuh, lahé kah lôn tukang peulahé. Kon ma blien nyang peulahé kah. Kon dokto kandungan nyang suet droe keu dalam rahim ma kah. Tetapi nyang peuteubiet gata u dunia, sehingga lé gata bisa berada dalam dunia nyang fana nyan, adalah karena murah lôn, peugah lé Allah. Karena rahmat lôn, bék katuwoe. Wallah, kata Allah, demi Allah. Allah bersumpah dengan namanya. Demi Allah, lôn keuh akhrajakum, yang mengeluarkan kamu semuanya ke alam dunia. Ingat, neupeugah lé Allah, watée gata tajak hana sapeue na. Bék tapike geutanyoe droe teuh ureuëng kaya, sehebat apapun kamu, kamu akan kembali kepada Allah. Tak boleh orang, tak boleh yang pernah hadir tinggal di dunia, karena na masa untuk berangkat semuanya. Maka Allah neukheun, karena hana kamé sapeue, lôn keuh nyang tulông gata. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Aku yang membukakan matamu sehingga kamu bisa melihat. Aku juga yang membukakan telingamu sehingga kamu bisa mendengar. Dan Aku pula yang memberi perasaan di dalam hatimu sehingga kamu bisa merasakan kesenangan, bisa merasakan kesedihan yang Aku perintahkan kepadamu, la'allakum tasykurun. Semoga kamu tidak lupa diri, wahai manusia. Nyoe teungku jelas lagée nyan aturan Allah. Óh watée geutanyoe ka trok keunoe dalam dunia nyoe, maka geutanyoe na tugas. Allah neupeugah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku menciptakan kalian semuanya di dunia, baik jin dan manusia. Tugasmu hanya satu, beribadah kepada-Ku. Tak perlu kamu memikirkan yang selain daripada itu. Kenapa? Karena semuanya sudah ada dalam tanggung jawab-Ku. Masalah nyawöng, Allah Ta'ala yang jaga. Masalah kebutuhan, Allah Ta'ala yang menjanji dan pasti akan geubri lé Allah. Meunyoe singoh beungoh tanyoe mantong na udeb dalam dunia nyoe, tak perlu meragukan tentang rezekimu, karena kalau kamu masih berada di dunia ini besok pagi, Allah telah menjanjikan rezeki jatah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Semua makhluk yang terlahir ke dunia, atas nama makhluk yang ka lheueh Lôn cipta, jangankan gata, hai manusia, binatang nyang hanjeuet jipeugah haba, tapi hana pernah binatang nyan Lôn peudeuk seulama tinggai dalam dunia Lôn. Maka oleh karenanya, uroe nyoe, malam nyoe, geutanyoe mana yang lebih penting bagi geutanyoe? Nyoe geutanyoe nyang ka hadir keunoe, adakah peukara nyang lagée nyoe penting? Jak beuet na penting, ibadat na penting, ataupun mana yang lebih penting? Jawabannya cuma satu. Bagi orang yang mementingkan akhirat, maka orang itu akan mencari cara dengan memaksakan diri untuk bisa mengenal Allah lebih dekat. Soe lé nyang tem ibadat lam dunia nyoe? Soe nyang han tem peubuet desya dalam dunia nyoe? Manusia-manusia yang diberikan akal, diberikan kesempatan, diberikan kesehatan, diberikan keluasan, sehingga karena terlalu sehat, sehingga karena terlalu muda, karena terlalu banyak waktu, manusia itu, kata Rasulullah, maghbunun, tertipu dengan nikmat yang ada. Nyang paleng brat geutanyoe keunong peungeut karena dua boh nikmat nyoe. Allah Ta'ala memberikan nikmat, dua nikmat setelah iman dan Islam. Ada dua nikmat yang paling berharga dalam kehidupan geutanyoe. Nikmat peue? Sihah wa faragh. Nikmat sehat dan luasnya waktu. Sehingga Nabi neupeugah, "Nikmatani katsirun nas maghbunun." Kebanyakan daripada manusia, dia itu lalai, tertipu dengan nikmat itu. Nyang teuh nikmatnya, bak takira droe teuh sehat, sehingga tapeuteulat-teulat ibadat. Bak takira droe teuh muda, keuneulheueh buet tanyoe han tatem tobat. Bak takira mantong brat that sehat, sehingga lé geutanyoe han teuingat untuk ibadat. Tetapi tidak kejadian itu bagi orang-orang yang beriman. Sebagaimana yang digambarkan oleh Allah, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Dari masa dulu hingga dengan sekarang, mayoritinya manusia yang hadir dalam dunia, dia itu tertipu dengan permainan dunia. Kenapa bisa tertipu? Karena tak tahu hal yang sebenarnya. Kenapa tak tahu? Karena syaitan telah melekat dengan tujuan hidupnya. Bisikan syaitan lebih duluan itamong dalam até geutanyoe, sehingga watée na ureuëng peuingat geutanyoe, na ureuëng geumita paki syedara meutuwah. Soe nyang ék peubuet lagée-lagée nyoe macam? Peue tanyoe hana buet teuh, lagée gob peubuet-peubuet, na cit buet. Kadang-kadang sibok tanyoe ngon gob, tapi malam nyoe tanyoe na watée. Inilah rahmat Allah. Kalau Allah masih sayang kepadamu, maka Allah akan selalu memberikan waktu kepadamu supaya kamu menjadi manusia yang lebih baik, supaya kamu menjadi manusia yang lebih sempurna di sisi Allah. Kiban cara? Nabi nyang jaweueb, tanyoe han ék takeumarang dan hana akai geutanyoe untuk karang ata nyan. Tamudeb bak ateueh aturan Allah, di ateueh aturan Nabi. Nyang kon dua boh aturan nyoe, meusaboh aturan hana geuteurimong lé Allah. Itulah aturan Islam. Nabi neukheun, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau seandainya kamu itu masih disayangi Allah, maka Allah akan memudahkan urusanmu untuk mencari ilmu agama, supaya kamu bisa tahu apa itu agama Allah. Nyoe Teungku rahmat. Sabab hana pat paksa untuk ureuëng jak beuet. Jak beuet nyoe soe-soe nyang geucok lé Allah. Nyang ka jeuet ramé ureuëng jak u dayah nyang tinggai dua lhée droe. Ramé ureuëng peugét majlis taklim di meulasah nyang tinggai dudoe. Kadang-kadang ureuëng jak tueng Teungku, awai gobnyan hana jak lé. Nyang ka biasa adak yawe geudah meunan cit. Nyang meunan boh. Nyang kibang ke boh na kudu pura dia, ya. Teungku walah. Na cuma rata sagoe. Sehingga sigohlom lôn jak nyan awai lôn tanyong bak ureuëng kiban hi na meusalah peugah. Cuman geutanyoe malam nyoe, peue tanyoe hana sibok? Na. Peue tanyoe hana hék? Peue tanyoe hana susah? Leubeh kadang. Man pakon tihi lagée ureuëng seunang that. Itanyoe inoe hat malam nyoe buet tapeubuet. Inilah kemudahan yang diberikan oleh Allah. Nyang peureulée geutanyoe nunggu, tameudoa bak Allah Taala, beuneuk peuistiqamah geutanyoe lé Allah di ateueh jalan nyang beutôi. Istiqamah di ateueh jalan nyang geuridha lé Allah. Seumoga geutanyoe mandum nyang hadir nibak malam nyoe, khususnya mak-mak kamoe, ayah-ayah kamoe, syedara-syedara banmandum, dan para santriwan dan santriwati, semoga saja kita bisa mengabdi di atas apa yang diembankan oleh Allah sebelum dunia ini fana, maka bekerjalah untuk hari kekalmu. Saidina Ali neupeugah, "Ad-dunya darul fana, wal akhiratu darul qirar. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jasa." Saidina Ali sering neuucapkan, "Wahai manusia yang tinggal dalam dunia nyoe, aku ingatkan supaya daku tak salah dengan Allah, sebagaimana yang pernah dipesankan oleh Rasulullah." Keusimpulan nyang lôn cok, kheun Saidina Ali, dari permainan dunia nyang lôn nonton, daripada permainan-permainan nyang ka lheueh geutanyoe kalon, dan kita juga ikut bermain. Seiring dengan perjalanan waktu dari dulu sampai sekarang, maka kesimpulan nyang lôn teurimong uroe nyoe, "Ad-dunya darul fana, wal akhiratu darul qirar." Dunia akan binasa, akhirat akan kekal. Yang kedua, "Ad-dunya darul amal," di dunia tempat mencari amal kebajikan, bukan untuk mencari kesenangan. Karena ini dunia Allah Ta'ala berikan sebentar. "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia untuk kita persiapkan diri menuju akhirat. Apapun yang ada dalam dunia, boleh geutanyoe nikmati ala kadar, tetapi berfoya-foya ini terlarang. Dunia hanya tempat untuk mencari bekal kepada hari akhirat. Ureuëng jameun geupeugah, karena ka lheueh awai neupeugah lé Allah, sehingga geusambonglah peuneugah lé nèk-nèk geutanyoe. Hai nyan ka tobat beubagaih, sigohlom pintoe tobat nyan geutôb lé Allah. Meunyoe neukalon dalam Al-Qur'an na naseuhat daripada Luqman, meunyoe takalon dalam kitab tafsir, baik tafsir Jalalain, tafsir-tafsir yang lain, bak surat Luqman, bermacam-macam kata-kata mutiara, bahasa naseuhat dari hati Luqmanul Hakim mengucapkan untuk memberikan ketenangan kepada anaknya. Peue geukheun lé Luqmanul Hakim antara lain, "Ya bunayya, la ta'khirut taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuk meutuwah, bék kapeusingoh-singoh taubat. Tanyoe tiep uroe na desya keupada Allah. Hana desya mata, na desya babah. Hana desya babah, na desya gaki. Hana desya lahé, pasti na desya até. Artinya desya batin. Aku pesan kepadamu, Nak, supaya kamu nanti tidak menjadi orang yang menyesal, sebagaimana yang neugambarkan lé Allah. Bék sampai roh kah singoh aneuk. Bék sampai roh droe keuh singoh ureuëng peumalée Nabi. Bék sampai gara-gara kah dalam dunia nyoe neuk meukarat lôn. Bék sampai roh droe keuh ureuëng marit. Hana mupat dong kamoe singoh. Putra lôn marit, ayah. Allah mengabarkan tentang kriteria sifat manusia yang dalam kekecewaan. Ureuëng nyang na iman, siapa yang pernah diberikan iman, siapa yang pernah diberikan Islam oleh Allah, artinya diberi kesempatan oleh Allah untuk tamudeb dengan aturan Islam. Tapi tanyoe han tateb, karena hawa teupeulaén, karena geutanyoe ingin mencari kehidupan yang lebih sempurna, walaupun itu tiada. Geutanyoe ingin mencari kehidupan yang lebih mangat. Geutanyoe ingin mendapati kesenangan yang abadi, walaupun itu belum Allah Ta'ala ciptakan dalam dunia. Tetapi ramé ureuëng ata nyan hana geupeuduli. Uroe kiamat bék roh tanyoe ureuëng marit nyoe. Peue tamarit? Sebagaimana dalam surat Al-Fajr. Óh watée keujadian ka lheueh geupeuleumah neuraka, waji'a nara jahannam. Pada waktu itu akan Allah Ta'ala nampakkan, sebelum persidangan dibuka, Allah Ta'ala memberi bukti yang bahwa neraka itu ada. Kiban cara, watée tanyoe ka tadong dalam blang padang mahsyar. Nyoe tapeugah haba nyoe, nyoe ka tapeugah pura-pura ka ata uroe kiamat, kon pura-pura kiamat nyan biet-biet. Tetapi watée tabaca dalam Al-Qur'an, neukheun, "Waji'a jahannam." Akan dinampakkan padamu itu bagaimana bentuk neraka. Sang-sang ata nyan cerita. Nyang nan cerita ata nyang ka lewat. Tetapi nyang nan ata masa depan, itu adalah fakta yang Allah Ta'ala janjikan. Geutanyoe hana tapeucaya. Untuk malam nyoe, kiamat seolah-olah itu sedang dalam proses peulengkap cerita. Lagée geupeugah lé cupo jih ureuëng nyang di Jakarta. Hana that geupeucaya lé bacut nyan kiamat. Hana peue-peue cupo neupreh mantong pajan trok. Peue tameudawa teuma ngon ureuëng mumah. Ha, sakét igoe geutanyoe. Ha, tho teuma cupo nyan, hanjeuet upah peugah nan, mupat. Maséng-maséng teututoe keudroe. Óh watée ka deuh nyan keupeue Allah Taala neupeuleumah neuraka, bék sang-sang ata nyan pura-pura. Peue geukheun lé ureuëng nyang peureunah trok lam donya nyoe? Tameudoa, naudzubillah min dzalik, bék roh geutanyoe. Andai kata ka roh, tatobat syedara meutuwah dari malam nyoe. Sebelum pintu taubat itu tertutup, sebelum kematian itu datang secara mendadak. "Ya bunayya la ta'khir taubata," wahai anakku, jangan engkau perlambatkan taubatmu. Karena, "li'anna mauta ya'ti baghtatan," karena kematian itu boleh datang secara tiba-tiba. Óh watée ka trok maté, maka habéh cerita. Teungoh uroe kiamat buka lembaran baru, maka manusia itu akan berbicara. Peue geukheun lé ureuëng? Sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Wahai Allah, alangkah celakanya daku, ya Allah. Nyan geukheun lé ureuëng nyang droe geuh uroe nyoe Islam geupeugah. Tapi geuseumayang hántom, geupeugah droe geuh Islam, geujak beuet hántom, geujak meurunoe han geutem. Seolah-olah ileumé agama nyan hana peunteng. Ét ka tatu'oh seumayang limong watée ka seb meunan tapeugah. Sah ngon hana sah hana peureulée teupeue. Lé geutanyoe bersikeras nyang bahwa kita akan selamat, menjaminkan diri kita akan selamat pada hari kiamat. Selamat tidak selamat bukan geutanyoe nyang jok keuputusan, tapi itu keuputusan Allah. Allah hana geumeujanji geuteurimong seumahyang geutanyoe. Allah hana geumeujanji geupeumeu'ah desya geutanyoe. Tapi Allah neubri keuseumpatan geuyue taubat. Insya Allah, meunyoe Allah Taala seunang, Allah Taala akan geuteurimong. Teutapi nyang na neumeujanji lé Allah tok saboh dalam dunia nyoe. Peue teuma janji Allah Taala saboh keu geutanyoe? Raseuki. Cuman rezeki nyang na Allah Taala tanggong, nyang leubeh bak nyan hana. Masalah udeb singoh beungoh hana geujamin lé Allah. Karena nyang na singoh beungoh, meunyoe kon maté, udeb cuma-cuma. Udeb nyoe percuma, pemberian. Tanyoe ka lheueh lahé tinggai preh pajan maté. Dan bék tapike, maté nyan han trok bak geutanyoe. Bék teungoh uroe kiamat tapeugah, "Ceulaka lôn, ya Allah, qaddamtu li hayati." Meunyeusal aku, ya Allah. Kenapa kesempatan yang ada di dunia lôn beuh-beuh han lôn tem ibadat? Nah, keujeuet ukeue nyan. Na ureuëng nyang tem ibadat, peue teuma neukheun lé Allah. Nyan awak munafék meunan neukheun. Awak munafék peugah, "Qaddamtu li hayati." Lé kafé laén lom peugah, "Ya laitani kuntu turaba." Nak meukuteupue biet nyoe na neuraka, maka lôn uroe nyoe lôn meudoa, "Ya Allah, jadikan daku sebagai tanah, biar aku tak mendapati azab dalam neraka." Hana arti nyan. Nyang na neupeumeukleh lé Allah tok saboh golongan. Peue neukheun lé Allah? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai manusia, wahai hamba yang beriman, yang tenang dirimu untuk satu tujuan, yaitu beribadah. Sebagaimana engkau di saat di dunia gata tenang dengan aturan lôn, tanyoe hana mengeluh, hana menyesal. Masalah kaya gasien nyan permainan dunia, masalah phét sakét, sehat lam dunia, itu hal yang biasa. Tetapi kita tahu diri, saya dihadirkan ke dunia hanya semata-mata tunduk terhadap perintah Allah. Aku tidak diajarkan menjadi manusia pengkhianat. Aku diajarkan hanya untuk mengikuti jejak Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Lôn uroe nyoe aman, sebagaimana lôn ka lheueh lôn baca jameun dalam Al-Quran. Allah Taala neukheun, "Wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Tanyoe yakin meurumpok dengan Allah, maka geutanyoe aman bak talangkah dalam dunia nyoe. Saya tidak ingin bertemu dengan siapa-siapa. Ya Allah, yang aku rindui hanya bertemu denganmu, ya Allah. Geupeugah lé Allah, meunyoe kah ka yakin meurumpok ngon lôn, na peurintah baru meurumpok kah ngon lôn. Na syarat. Peue syarat, ya Allah? "Falya'mal 'amalan shaliha." Kerjakan amal kebajikan. Nyan peurintah Allah. Mandum tanyoe mengharap pertolongan Allah. Hana teungku ureuëng lam donya nyoe hawa geuneuk tamong neuraka, keucuali si sidang pungo jih ureuëng nyang Jakarta. Ini kita Amir Dhani. Jak telepon Malik Tabania hai. Iyo keubah kursi saboh yo ka abéh. Makan jawai. Peue jak tantang Allah Taala? Ha, kupike, bila ku nyoe, meunyoe ka trok tingkat nyoe kan, nyan kan pungo ku, kuadrat. Meunyoe pungo na igok-gok. Tapi nyan ka kon lé pungo ku. Nyan ka abéh ubat jieb, ka imuet ubat boh. Hana peue jak meutaroh-taroh ngon Allah Taala. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Kalau kamu tenang jiwamu untuk beribadat," tanyoe adak udeb meunoe-meunoe, hom hai tajak peureumeun that, asai na tateumayang, na tajak beuet, na peue tapajoh ala kadar, deuk-deuk droe meujan-jan, nyoe keu nyoe donya. Tanyoe tenang. Sebagaimana kamu tenang di dunia dalam beribadah, hari ini, kata Allah, "Aku amankan dirimu di bawah naungan-Ku." Ho ka gata nyang jameun hana sibok ngon donya, uroe nyoe cok, hai hamba meutuwah, pat naungan Lôn. Silahkan kalian berada pada tempat yang ka lheueh Lôn sediakan. Tunggu sebentar. Saksikan ilée perkembangan nyoe siat. Di awak droe keu jameun, inonton lé gob watée ka ibadat. Bahkan mereka menganggap kalian orang bodoh. Tabeudôh tanyoe tajak lam dayah, tabeudôh tanyoe tajak majlis taklim. Banyak manusia modern menganggap kita manusia kolot, manusia yang tak tahu arah kehidupan. Bahkan na nyang anggap ureuëng jak u dayah produk gagal. Ku sakét até teuh. Teungin geutanyoe jak u dayah, tanyoe jak bak majlis taklim kan, ipeugah manusia produk gagal. Na budok awak kheun. Ipike tanyoe lé HP simen nyang ka itôb pabrik-pabrik. Tetapi tanyoe han teukecoh. Hana teukecoh deungon ata nyang ipeugah. Karena sehebat-hebat manusia tetap akan kembali kepada Allah. Beurangkat soe jeuet ureuëng, bu presiden that dalam liang lahat jih. Nyang keujeuet bék yo di nyoe. Beurangkat soe mantong, jak keudeh uroe kiamat kon ngon péng, jak ikot sidang Allah Taala kon ngon moto, kon ngon pesawat, pulang ngon meucak. Nyan hana meujan trok. Presiden, Allahummaghfir lahu warhamhu, Presiden B.J. Habibie. Manusia cerdik, IQ geuh nyan tingkat tinggi, bisa geuterbangkan beusi dalam angkasa, artinya ahli pesawat. Até meuninggai geuh uroe keuneuk jak u akhirat, horot? Reudeh si. Nah, meudeh kan geukeubah pesawat pribadi untuk woe keudeh? Hana. Lahé saban, lahé meulalui rahim mak maséng-maséng meudarah-darah, jak u donya ngon geupeulahé lé ma teuh, woe bak Allah ngon lub dalam alam barzakh. Maka sama, sigohlom teulat, sigohlom teulambat, Allah Taala neupeugah, gata aman deungon ibadat, gata hana teulena, dan gata han teuhina teuh ngon gara-gara dipeuhina-peuhina lé ureuëng. Tacok aneuëk tamé lam dayah, na ureuëng kheun bak geutanyoe, nyan ka kamé aneuëk keu u dayah, nyan singoh watée raya peue neupajoh. Nyan aneuëk ka singoh nyan meukamé u dayah, nyan aneuëk kah nyan deuk-deuk droe. Hana peue-peue bah deuh aneuëk lôn bah droe awak kah. Ngon ta-eu soe brat droe singoh. Idroe ku nyan hana kupatéh lé, barô jih tibang-bang kuak beuet na ragu kubacut. Tapi lawét nyoe, ureuëng kaya harôh jibok. Nyang beutôi ya biar neupeugah, beutôi. Ilôn siuroe lôn bi bu ureuëng nyang mantong manyak, hai peue aneuëk miet nyang mantong teungoh ibeuet na si dewan guru. Meunyoe roh awak nyan 150 droe, pajoh bu i rumoh lôn, 150 boh lôn aneuëk. Ma laén-laén. Jai that ma. Hai meunyoe 150 boh aneuëk miet saboh ma, nyan putéh kok ulam ninggai. Hana mungken. Macam modern na i dayah, meunyoe tapeugét filem leubeh ureuëng. Sép aktor. 150, pajoh bu i dayah. Lhée boh sak i teungoh lôn siuroe. Lhée boh sak i teungoh ka awak nyan. Eungkôt 20 kilo, 1 kilo eungkôt lawét nyoe 45 ribée, meunan kali ju keudroe, padum ribée bah dapat-dapat. Nyan hana sipéng jajan dah. Lôn bi péng jajan. Nyan nyang ka lôn cok keu aneuëk lôn, siuroe lôn bi péng 10 ribée. Bak mak hana teuntée. Nyan tinggai gampông hana teuntée na. Nyoe ka lôn peugah lôn ka rakai, teungoh kupeugah lôn ureuëng kaya jiboh. Nyang bék neupiké lôn aneuëk manyak hana meusaoh. Bék neupiké lôn ureuëng gasien. Hi kusagai meunoe, péng kukok jai. Hai teuingat lé ureuëng peue hana meubreueh pi droe kui rumoh peue hana kupajoh bu. Na lôn pajoh bu. Ala kadar, ubé biet tapajoh. Tapi di awak nyoe meusiuroe gohlom deuk ka 5 thon neubri lé Allah. Nyang meupikeran lôn, watèe kumusyawarah bak ureueng, hai, neutanggong awak nyoe sidroe. Hana mudah sagai raseuki ku leubeh nyoe biya. Titang nyang pangkat ka ubé raya teubahu. Idroe ku aneuk yatim gasien kulom, 150 droe kubi bu ureueng. Ijih, ija, beungoh, iwoe seupôt, péng dua boh tah, hai ibi bu ureueng, meusakat, meusikat nyawa. Nyoe hana kutong seumike droe. Hai teuma, meunan tipunoe lôn duek ngon Abon neupeugah lé Abon. Abiya meudoa-meudoa. Idroen baru neumulai, ilôn ka treb kupeugah. Kiban Abon? Hai nyoe lagèe haba nyan sih. Bagian pajoh bu ramé-ramé sih nyoe. Pane breuh Abon? Oh, mata idrei langèt tu. Hai pajoh bu na tiep uroe kungkoh janjian. Artinya hana keu sapeue-sapeue. Arti jih, meunyoe geutanyoe aman deungon peukara nyoe, teunang mantong. Insya Allah Taala aman. Neupeugah lé Allah Taala, preh siat treuk, "Fadkhuli fi ibadi." Silahkan kalian bergabung dengan orang-orang pilihanku. "Wadkhuli jannati," sebentar lagi kamu akan masuk dalam syurga. Geutanyoe nyoe mantong taman. Udeb lam donya nyoe siat-siat. Makanya kan sering geupeugah lé ureueng jameun, sigohlom Allah Taala geutôb pintoe tobat, karat untuk tobat. Sabab gohlom teuntèe sép umu. Sigohlom jak beuet, hanjeuet tajak lé. Jak beuet syara meutuwah. Sabab ukeue, jak beuet nyoe hanjeuet lé. Bak geutanyoe mantong jeuet. Tapi na bak gob hanjeuet jak beuet lé, majlis taklim hanjeuet jak. Hanjeuet teubiet, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Pakon? Wallahu a'lam. Hai tajaweueb. Nyang ka teuntèe trok janji Allah. Sigohlom pintoe meuseujid geutôb lé Allah, tajak. Meuhana seumeujid nyan itôb dua uroe treuk. Soe tôb? Geutôb keudroe lé Allah. Lagèe geutôb pintoe taubat, meunan keuh geutôb pintoe ibadat. Han geutueng lé lé Allah. Sigohlom iyue seumayang jareueng-jareueng, dong seumayang jamaah beukrab-krab. Hana soe patéh ngku, lawét nyoe ka payah beujareueng. Pakon? Na corona bak teungoh. Na tamu tak diundang. Ka idong jih ngku. Nyan dua uroe treuk. Corona nyan ka idong bak lam kawan jamaah. Bak geudong ku imum idong jih. Makmum tho, hana lé ureueng. Ka idong imum jih. Man ék mungken lagèe nyan keujadian? Insya Allah, meunyoe hana pakat ubah status kehidupan, akan berlaku. Dan ini bukan dongeng, ini bukan cerita omong kosong. Coba lihat di negara-negara luar, bukan di Eropa, tapi di Jazirah Arab. Ka dari jameun teungku di Arab, seubahagian nanggroe Arab, lagèe nanggroe Imam Bukhari, lagèe nanggroe Imam Muslim. Padahal beliau itu orang yang paling berjasa untuk mengumpulkan hadis-hadis Rasulullah demi berlanjutnya agama, supaya tidak ada orang yang membantah kebenaran yang telah geupeugah lé Rasulullah. Beliaulah yang mengumpulkan di antara ulama hadis, Imam Bukhari dan Muslim. Tetapi tempat lahé gobnyan, tempat gobnyan mudeb, kira-kira thon 96, watèe para ulama tanyoe geujak peuziarah lé Presiden, Allahummaghfir lahu warhamhu, Teungku Haji Soeharto, geumé ulama-ulama tanyoe jameun, geujak peuleumah kiban kai donya gob, kiban kai nanggroe gob. Bèk tapike lé geutanyoe mantong aman nanggroe nyoe. Nyan até neuwoe abu-abu neupeugah. Lôn watèe nyan meunyoe hana salah mantong di dayah Kuta Krueng, aléh lôn ka trok u Mudi. Artinya Abu di Mudi na jak, Abu di Kuta na jak, Abu Tumin na jak, óh lheueh nyan, na Syekh Syamaun jak, jai. Artinya geuba geujak peulingka. Khusus keudéh u Arab geumé. Geuneuk peuleumah, kiban hi agama Islam di nanggroe gob, nyang disinoe teumpat mulai, kiban hi nanggroe Islam nyang na bak geutanyoe. Artinya, ada dakwah yang tersirat di situ, jangan berhenti belajar, jangan berhenti memahami agama Allah. Di nanggroe Tajikistan, Uzbekistan, nanggroe keulahiran Imam Bukhari, uroe nyoe hai syedara meutuwah, ramé ureuëng hana jeuet Quran. Bék ilée tapeugah jeuet kitab, Quran han jeuet. Ka payah beuet ngon Quran latée. Peue sabab? Di saat Syiah jameun menguasai, nyan ka jeuet bahaya Syiah meunyoe udeb ngu. Meunyoe udeb Syiah dalam nanggroe, bahaya, karena mereka tidak pernah setuju dengan berita Al-Quran. Ipeugah nyan ata Nabi Muhammad. Awaknyan na Quran versi droe gohlom ipeuleumah. Sabab awaknyan dimeunabi ngon Saidina Ali, kon Nabi Muhammad nabi. Murtad awaknyan. Watée Syiah berkuasa jameun, dia melarang di rumah-rumah masyarakat ada anak yang belajar Al-Quran. Dirazia, ipoh, iancam, hanjeuet beuet Quran. Watée awaknyan jeuet keu penguasa. Akhirnya turun-temurun ureuëng hana beurani. Karena diancam dan bahkan rayeuk buet trok bak tingkat dipenjara. Akhirnya, ureuëng lam sagoe nyan, watée jameun treb ka nyang ka 20 tahun yang lewat, hampir 30 tahun yang lewat, padahai kejadian nyan ka treb bak nyan. Watée geukalon lé abu-abu tanyoe geuwoe geupeugah ngon ie mata, rupanya seungsara that rakyat, masyarakat, aneuk cucoe Imam Al-Bukhari nyang na idéh di luwa nanggroe, di gampông droe, nyang di gampông nyan teudong iéleumé, teudong Islam, watée na masa jaya-jaya geuhnyan, watée dudoe ata nyan hanya tinggal cerita. Uroe nyoe teungku nanggroe Uzbekistan, meunyo dalam kitab geuh nanggroe Basarah lah, bahagian-bahagian nanggroe Basarah, meunyo dalam kitab Nahu. Meunyo beurujih, inan geuteubiet ureuëng dum untuk peuseulamat agama Allah. Tetapi hari ini, mereka tidak berdaya. Lé geutanyoe uroe nyoe teungoh jeuet dayah beuet, mantong na dayah. Jak, lagée geupeugah lé Bapak Camat bunoe, bék seumpat maté. Nyoe uroe nyoe mantong na ureuëng seumeubeuet, dua uroe teuk teungku seumeubeuet bidan lé. Dayah soe keudroe, keu bukti, ka lheueh na jameun, meunyo di Awe Geutah nyoe peue-peue tapeugah teuma. Nek geutanyoe, ureuëng peutrang agama inoe di Seuramoe Meukah. Nyan keuh jeuet, uroe nyoe, iji biasa meunoe, sente, até talhôk, jiôh deuh. Bak sente, hana teusapu. Na muphom tapeugah, na payah kupeutrang. Seumoga muphom. Abu Syik Awe Geutah geuseumeubeuet, ho peungeuh, uji niet, inoe geuhabaya. Hai noe geubanyak cilak ju, nyang deuh ureuëng laén. Ureuëng noh na payah beuet, pakon Abu Syik droe ureuëng seumeubeuet. Hanya peutimang nyan ju, peutimang bangai nyang leubeh meuninggai. Droe ku bukon laju, satu ku awak ku. Ha, beutôi nyang peutupat-peutupat itu. Jadi, ata nyoe payah taseumiké. Na watée han udeb. Contoh kana, hari ini yang tinggal cuma sejarah. Alangkah sangat menyedihkan kalau seandainya kejadian itu berulang-berulang kali dan pasti akan terulang. Maka sebelum ata nyoe terjadi, perhatikan syedara meutuwah, Allah memberi jaminan bagi orang-orang yang merasa aman dalam lindungan Allah. Semoga rahmat dan nikmat nyoe akan tapeutimang lé geutanyoe. Semoga rahmat dan nikmat nyoe akan selalu neuberikan kepada geutanyoe dan aneuk cucoe geutanyoe lé Allah. Nyang teuh nikmat, nikmat, lazat, tenang, aman dalam belajar ilmu agama. Tapi bagi ureuëng nyang tidak menganggap penting akhirat, nyan hana watée teungku jak beuet. Soe nyang tem jak beuet? Soe nyang yakin na uroe kiamat, nyan keuh nyan ureuëng jak beuet. Na ureuëng, gobnyan keuh yakin uroe kiamat, tapi geujak beuet meusimalam that. Itu namanya pengkhianat, tak mungkin terjadi dalam hatinya dia percaya ada kiamat. Kenapa? Karena yang sebenarnya agama tak akan pernah tersampaikan kepadanya. Pak meutuléh likot. Dengan momen memperingati Maulid Nabi, semoga kita mampu menteladani jejak Rasulillah, jejak langkah Nabi. Meunyoe tanyoe jadikan Nabi Muhammad sebagai teladan, apa yang mesti kita teladani pada Nabi Muhammad? Pat tamulai, nyoe tanyoe umat Nabi Muhammad. Geuyue ikot lé Allah lagée Nabi Muhammad peubuet, lagée Nabi Muhammad peugah, lagée Nabi Muhammad peubuet, lagée Nabi Muhammad peulaku. Meunan tanyoe geuyue peulaku droe teuh. Intan teuh tamulai phon. Meunyoe tatanyong pat tamulai phon, maka jawabannya dengan ta'allum. Nabi nyang brat that geutekankan, sehingga Abu Sa'id Al-Khudri, salah seorang daripada orang yang dekat dengan Rasulullah, apa katanya setelah Nabi tiada? Dudoe ureuëng sibuk bak jak mita iéleumé, ramé-ramé ureuëng jak mita iéleumé, di antara guru yang mengajar agama adalah Abu Sa'id Al-Khudri. Peue treuk geukheun lé gobnyan watée ka meusapat-sapat ureuëng lagée nyoe. Marhaban bi wasiati Rasulillah. Maka bak malam nyoe wajar geutanyoe taucapkan ata nyan, "Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para hamba Allah. Kita datang ke sini pada malam hari ini karena kita ingin mendapati wasiat Rasulillah. Peue nyang Nabi wasiat? Bék jeuet keu pengkhianat. Peue geuwasiat lé Nabi? Jadikanlah dirimu orang yang taat. Aku larangkan kalian untuk berurusan dengan syaitan. Kenapa? Karena itu akan mendatangkan maksiat. Tatuoh wasiat Nabi ngon tajak beuet teungku. Meunyoe tatanyong, kiban cara tateuladani Nabi Muhammad? Meunyoe taneuk mulai intan teuk, meunyoe taneuk peurunoe aneuk, maka intan aneuk bak teumpat ileumèe agama. Karena ngon beuet seumeubeuet lah, akhirnya kita tahu apa yang pernah diajarkan oleh Rasulillah. Tapi beuet beubeutôi-beutôi. Seumoga nyoe geutanyoe nyoe tacalon droe bak Allah, tapaksa droe, tayue tueng droe bak Allah, tayue teurimong aneuk cucoe geutanyoe bak Allah, beurôh ureueng nyang teurimong wasiat Rasulillah. Peue wasiat Nabi? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Carilah ilmu yang berguna. Artinya, dengan ilmu itu, kamu tahu siapa Allah dan kamu tahu tugasmu selama berada di dunia. Peue teuma ilmu yang bermanfaat adalah satu ilmu yang mendatangkan ketakutan dalam hati di saat geutanyoe tak peduli dengan peue teuma nyang geuyue lé Allah. Nyoe ilmu nyoe teungku han geubi piôh-piôh untuk mita. Ilmu ya keu Allah. Maken tajak beuet, maken toe geutanyoe deungon Allah. Artinya, maken toe tanyoe deungon peurintah, maken geutanyoe beuhe bak takeubah larangan Allah. Inilah yang dikatakan dengan ilmu yang bermanfaat. Tapi meunyoe tajak beuet na sabe ngku, geutanyoe akai brok lagèe thot, nyoe payah tatanyong, "Ya Allah, boh ngon tueng lôn." Jak beuet na tiep malam ngku, pat nyang na beuet na roh geutanyoe. Oh watèe woe beuet, nyang taupat, teungku seumeubeuet. Ureueng peugah hanjeuet mupat taupat. Nyan ban ék pangkat tawoe jak beuet. Nyan ban beuhe geutanyoe talawan syariat Allah. Apa yang terjadi bak geutanyoe? Nyang ka jeuet belum tentu nyang geutanyoe anggap nikmat, nikmat menurut Allah. Tapi meunyoe geutanyoe tajak beuet tatu'oh prosedur, dubnoe treb ka tajak beuet, peue teuma nyang ka jeuet geutanyoe bak tapahami agama Allah. Itulah ilmu yang bermanfaat. Lagèe ureueng geupeugah droe Islam, geupike ngon nan Islam gobnyan akhé geutamong syeuruga. Han, nunggu. Terkadang-kadang Islam yang Allah Taala berikan kepada geutanyoe itu cobaan. Geupeuayang-ayang tanyoe lé Allah na. Islam, Islam, seumayang ta. Nyan payah tanyong bak Allah. "Ya Allah, untuk apa nikmat ini Engkau berikan kepadaku?" Geutanyoe geubri iman lé Allah. Artinya tayakin na Allah, tayakin beutôi Nabi Muhammad, percaya ada rasul, percaya ada malaikat, dan kita sangat percaya kiamat itu akan datang. Tetapi kejadian dalam dunia nyoe, geutanyoe tidak pernah hadir untuk menjunjung tinggi perintah Allah. Payah tatanyong bak Allah, "Ya Allah, untuk apa Islam dan iman Engkau berikan kepadaku, kalau aku, ya Allah, tak Engkau berikan kesempatan untuk beribadah kepadamu?" Keupeue teungku jai that péng, meunyoe péng nyan geutanyoe hanjeuet tameubloe? Keupeue geutanyoe sehat that-that, meunyoe ngon sehat nyan teungku hana jeuet keu peunawa udeb seulama dalam dunia nyoe? Maka itu bumerang namanya. Geutanyoe geupeuayang-ayang lé Allah. Tanyoe geupeumeuri-meuri lé Allah. Lagèe jipeumeugah-peumeugah bak geutanyoe. Na seunang ukeue, boh pat tacok teungku karab meuninggai, gohlom deuh seunang nyan. Ya, ureueng peugah-peugah na, sering jipeugah, sibak rukok treuk. Cut treuk. Bak jih bacut treuk, geutanyoe mantong main treuk-treuk teuh. Ijih bacut treuk. Nyan treuk nyan han troe-troe. Tapi na, sabe na harapan. Icok ngon lisan iplè bak rhueng, taneuk cok hanjeuet, taneuk lieh bèh lom. Tanyoe tapeugah na meulisan bak rhueng lôn. Bulo mulai lahé sampai ngon meuninggai. Adoe peugah-peugah droe keu sidom grup lam lisan. Isidom nyang teuingieng lisan, nyang lisan lam pingan, mawa-awai grup. Ipike ngat le jih, hana iteupeue droe keunan cekang lidah. Nama idong bak binéh pingan ipajoh bacut-bacut aman. Nyoe kon, mawa-awai tamong. Ngat leupah jih ukeue, ngat na keu jih mandum. Nyang keu nyan kupiah that. Nyang neupeugah lé ayah kan, di ayah jih nyan habéh raseuki, bak mita raseuki. Nyang keu sidom rhot lam lisan. Geutanyoe lagèe nyan cit, bulu hana meupeue cang. Ka teurimong mantong lagèe na nyoe, nyoe insya Allah aman. Keupeue teuma geutanyoe na nikmat, tapi meukarat rata sagoe. Tapeugah droe lé geutanyoe ureueng hebat, na sapeue that. Peugah nèk tanyoe ureueng kaya, beutôi nèk teuh kaya, tanyoe mantong pané. Nèk lôn bèrèh, indatu lôn bèrèh, beutôi. Ai indatu teubèrèh, geutanyoe aneuk umpah-umpéh. Nyang laén gohlom na, nyang ka na ka teupabéh, pat neucok lom. Peugah haba sikunca tabu, hareuta indatu tareumpok peugala keu ureueng tuha. Di ureueng jameun ata hana geupeuna, geutanyoe lheueh na tapeubloe ju. Nyan keuh nyan nyang carông geutanyoe. Kenapa? Itu pembodohan karakter. Na ureueng peujiôh geutanyoe deungon misi agama. Na teuingat na haba Abu Tu jameun? Haba Abu Tu Blang Blaih Deh. Ikeue nyoe hai syedara meutuwah, ikeue nyoe hai ureueng Aceh meutuwah. Beuneuteupeu na keukuatan akan dipisahkan ureueng droen deungon kamoe nyoe. Toh keukuatan nyang geupeugah lé Abu Tu, teuma hana geupeutrang watèe nyan lé Abu. Nyan keuh corona. Nyoe uroe nyoe baru tateupeue Abu peugah. Peue keukuatan? Ipeujiôh ureueng deungon ileumèe, ipeujiôh tanyoe biasa deungon ureueng além. Toh keukuatan nyan? Keukuatan kiriman Allah berupa makhluk yang tak pernah berwujud, tetapi dia itu nyata dalam pembicaraan. Dalam pembicaraan dia itu nyata, tetapi dia itu tak bisa dilihat dengan kasat mata. Siapa dirinya? Itulah makhluk yang paling sempurna neucipta lé Allah, namanya corona. Nyan makhluk Allah. Ata geupeugah lé Allah ngon, mantong dipeugah Abu. Entah turi dah Abu. Hai peugah nyan, hai peugah lé ureueng, ureueng teuh peubuet. Nyan di ureueng nyan ureueng geupeugah lé Allah. Hana makhluk lam donya nyoe keucuali ciptaan Allah. Allah nyang ciptakan sesuatu, Allah telah menciptakan dia. Maka yang bisa menghentikan corona hanya Allah, bukan kisah yang dibicarakan oleh siapa saja. Nyoe beusadar nyoe. Corona nyoe trok karena geutanyoe taundang. Ngon peue taundang, tapeumpeuen jih sehingga ka trok. Corona nyan seubeutôi jih hana udeb, bakteri yang sangat lemah, tetapi jih nyan uroe nyoe mampu menakuti semua manusia. Kon geutanyoe ureueng biasa teungku yo keu corona. Teuntra, budé ubé raya, yo itu. Hai, tanyoe ureueng namanya aneuk mohao. Tanyoe bèk ilèe keu corona, burung yo dah. Jadi bèk tapatéh tanyoe corona nyoe, hai tanyoe ureueng meuiman ho. Ho nyoe, bèk neupeubangai-bangai droeneuh. Tanyoe ureueng meuiman, ureueng meuiman geupeucaya. Peue geupeucaya? Kalau Allah telah mencipta, itu boleh-boleh saja. Kita percaya dengan corona. Jangankan dengan masalah corona yang na inoe donya, burung tanyoe tapatéh na. Jén ka hantom meurumpok nyoe kan? Tapi tapatéh na jén. Maoh hantom taeu, entah uroe nyoe mantong tapeugah na maoh. Peue han tapatéh? Tapatéh. Cuman, meunoe. Nyan ata nyan, lheueh takui tapeugah bak Allah. Dia datang sebagaimana kata Saidina Ali. Meunyoe Saidina Ali han tapatéh, soe tapatéh mah? Apa Ali gampông nyoe? Soe tapatéh, meuhan tapatéh Saidina Ali. Peue geukheun lé Saidina Ali? "Ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Bala, wabah, cobaan, azab, apapun yang dapat membawai kepada tak tenangnya dirimu berada dalam dunia, artinya selalu gundah, kita dalam ketakutan, kita selalu saja dalam keterpaksaan. Itu ulah siapa? Karena dosa, teungku, hana aman. Karena le that dosa, sehingga geutanyoe hana tenang teuh. Ah, watèe dosa nyoe telah terlalu banyak, akhirnya Allah Taala menurunkan bala. Man saboh donya, nyoe keuh karena dosa ka sabat. Meunyoe uroe jéh nyang meuzina kafé, uroe nyoe nyang meuzina ureueng Islam. Meunyoe uroe jéh ureueng peukabéh Islam, kafé, lawét nyoe ureueng Islam nyang droe ban deuh jipeugét KTP Islam, tapi dia merasa tak tenang dengan Islam. Nyoe ka saban-saban, karena ka santun, sehingga nanggroe-nanggroe Islam trok cit geubri lé Allah. Man bit na, na ngon hana ipeugah na. Meunyoe teukeudi bit hana, mampu tapeuyö droe teuh. Kon payah tapeuyö droe teuh. Pakon tapeuyö droe, ipeugah na. Oh, berarti na. Kami hana pih, hana jeuet peugah. Nyang keu nyan corona. Hana turi droeneuh corona. Kiban hi lé biya corona nyan, hai droe gohlom meurumpok si. Tapi yakin lôn corona nyan lagèe maoh. Na maoh peue hana? Na nyak maoh. Na. Hana. Soe peugah bak kah nyan? Cak geuboh campli lé macik. Na mau? Ha, beutôi. Karena manyak-manyak lôn jameun watèe beuet-beuet di rumoh minék. Beuet Quran lheueh poh ureueng. Lheueh beuet Quran seumayang Isya kamoe ramé-ramé. Beuet ngon panyöt sarungkeng ataupun ngon panyöt meusamprong nyang adakala panyöt cilok. Lheueh beuet, treun ramé-ramé jak bak mon turi seumayang, ék u rumoh seumayang. Lheueh sallallahu ala Muhammad, mantong tapeugah haba nyan. Geukheun lé ureueng miyueb, "Bèk gaéh! Bèk gaéh, éh! Ma'op ka ijak." Nyan nyang geupeugah ma'op ka trok, ikab ijamok han tajép poh. Han rôh talimbot lé, panyöt han tajeuet pruh. Kiban cit, tatiek barang kapeue buleuen, pakon kôb deuh uli ma'op. Kiban hi ya biya ma'op nyan, nyang keu lagèe ureueng peugah. Laén ada peugah. Ha? Kiban hi ma'op lagèe ureueng peugah. Kiban hi ureueng peugah. Kiban cara geupeugah beu yo ureueng. Nyang keu nyan lagèe hi. Man ék nyoe na ma'op nyan. Ma'op itu sesuatu yang dihadirkan dalam gambaran. Ilusikah dia? Tidak, karena itu nyata dengan jiwa. Nyang tabayang-bayang lé geutanyoe, hai meunyoe bahwa nyoe peue tapeugah ma'op keu burông dan yo, droe burông nyoe. Tapi meunyoe ukuran umu-umu 40 uroe nyoe bèk na peugah hana yo na keu ma'op. Pulo minoe di awé geudah baroesa trok lé listrik. Nyang meunan. Oh, ka trép. Lagèe ma, pikir droe uban dan tempat teuh kujak meunyoe jeuet udan. Hai teuh lôn jak jameun saboh sapat tahu lembu. Ha, nyoe ka maju ka meunan. Atas nyoe, lé geutanyoe geukheun lé Saidina Ali, ini tidak akan berakhir. Tak perlu kamu menunggu ini akan berakhir. Tak ada. Apapun ceritanya, tak ada. Ini makhluk tidak akan pernah berhenti. Kenapa? Karena obatnya cuma satu. Peue? Tobat. Nyang tinggai seumayang, neukala. Nyang na tagoe, neupulang. Hana ngon neupulang, neumeujanji untuk pulang. Jujurlah dirimu pada dirimu, karena kamu akan ditunggu oleh Allah. Geupeugah lé Saidina Ali, hana gadôh bala nyang ka geubri lé Allah keucuali deungon taubat. Pakon geubri bala? Karena desya. Kiban cara peugadôh jih? Ngon taubat, laén hana cara. Seumoga nyang tapeugah nyoe bagi geutanyoe nyang jak beuet, jak beuet, maka kita akan mengerti. Insya Allah, pasti meunyoe neubri rahmat lé Allah, tanyoe akan tamuphom, insya Allah. Kemudian, tameudoa bak Allah Taala uroe ngon malam, urôh geutanyoe syedara meutuwah, ureueng meuseulaweuet keu Rasulullah. Karena Nabi neupeugah dalam hadis, adakah salawat itu penting? Sangat penting. Kenapa begitu penting? Karena Allah Taala sendiri bersalawat untuk Rasulullah. Nabi menciptakan Muhammad, Nabi Allah Taala pula. Allah telah menciptakan Muhammad, Allah pula telah bersalawat kepada Nabi Muhammad. Terlalu banyak perintah Allah kepada geutanyoe makhluk, tapi Allah tidak mengerjakan itu perintah. Cuman memberi perintah karena Allah Taala Raja yang Malikul Muluk, yang dapat memutuskan kekuatan raja-raja yang na dalam dunia. Allah Taala lah raja yang sebenarnya. Tapi Allah telah memuliakan Rasulullah secara langsung dengan ucapannya, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Itu Allah Taala ucapkan di saat malam Isra dan Mi'raj, pada ketika Nabi geutanyoe Muhammad bermunajat secara langsung dengan Allah. Nabi neudong bak makam lil hawadis, sedangkan Allah tak punya tempat. Allah hana tempat, Nabi na tempat. Pakon Nabi na tempat? Karena Allah ka lheueh geuciptakan tempat untuk Nabi Muhammad. Peue nan tempat nyang geuciptakan lé Allah Taala keu Nabi Muhammad? Artinya makam lil hawadis. Peue trai lé makam lil hawadis nyan? Tempat khusus Allah Taala peujeuet untuk makhluk di saat makhluk itu berhadapan dengan Allah. Padum boh na tempat nyan? Nyang neutuléh dalam kitab tauhid lhèe boh. Pat-pat, i ateueh langét saboh. Sagoe teuh hana geupeugah. I ateueh langét, i ateueh raf-raf. Di ateueh raf-raf ada makam lil hawadis. Itulah tempat yang Allah Taala sediakan untuk Rasulillah. I bumoe inoe saboh, i donya nyoe, inoe di ateueh rhueng bumoe, na makam lil hawadis saboh. Pat? Bukét Tursina. Bukét Tursina nyan makam lil hawadis. Kon mandum Bukét Tursina makam lil hawadis. Ada satu tempat khusus Allah Taala namakan makam lil hawadis untuk Nabi Musa, watèe Nabi Musa jameun neupeugah haba deungon Allah sebagaimana dalam Al-Quran, "Wa kallamallahu Musa taklima." Inoe di donya geujok keu Nabi Musa, idéh bak malam Isra Mi'raj watèe Nabi beurangkat menuju kepada tempat yang lebih tinggi. Mi'raj itu tiada batasnya sampai sejauh mana ketinggiannya. Setelah akhir perjalanan, Nabi geutanyoe berada di makam lil hawadis. Saboh treuk pat? Dalam syurga. Watèe ureueng beriman ka na dalam syurga, maka ureueng nyan na teumpat dalam syurga bak saboh watèe singoh, di saat sudah selesai nikmat-nikmat dalam syurga dirasakan oleh orang yang beriman, geutanyoe geupeurasa lé Allah, takheun geutanyoe juga seunang teuh. Walaupun gohlom teuntèe rôh, tameudoa barô. Ureueng-ureueng nyang beriman geutanyong lé malaikat nyang ka na-ka na dalam syurga, "Wahai manusia, apa yang belum engkau dapatkan di atas pemberian Allah yang na dalam syurga?" Nyang tanyoe ka abéh tanikmati makanan, putra permainan nyang na dalam syurga ka abéh tanikmati. Akhirnya kita mengakui bak malaikat penjaga syurga, "Wahai malaikat, yang belum kami dapati hanya satu lagi." Peue teuma tanya, dulu rasul kami, nabi-nabi kami, para ulama-ulama kami telah menyampaikan berita pada kami. Berita apa itu? Kami setelah sampai di sini, kami akan bertemu dengan Allah Rabbil Izzati. Tanyoe ureueng ahli sunnah wal jamaah, taiktikeuet memang lagèe nyan nyang beuna. Kita punya kesempatan melihat zat Allah yang begitu sempurna. Pajan tangieng? Watèe ka trok dalam syurga deungon Allah Taala pat? Allah Taala kon dalam syurga, tanyoe dalam syurga, kon mandum teumpat na. Ada tempat khusus dalam syurga, di situlah geutanyoe berkumpul. Maka meunyoe taduek inan, deuh taeu Allah. Allah Taala na teumpat? Hana, tanyoe nyang na teumpat. Oh, nyan hai tem logika sagai. Kiban cara tanyoe lam syurga, Allah Taala kon lam syurga. Meunyoe neupeugah hai tem logika, tapeulogika sabab lôn tauhid nyoe logika. Na tom neukalon TV ureueng droeneuh? Nah, watèe neupeudeb TV, bèk TV reuloh. TV udeb. Watèe neupeudeb TV, na deuh ureueng lam TV? Man nyang kubé buet, na ureueng lam TV? Nyang deuh nyan peue cit? Bayang. Ho rot ija? Rot taloe. Teukeudi talop tanyoe sigoe-goe, ék deuh teuh. Hai-hai teutabloe, tapeugah ka minah kah keuneuk duek droe sigoe. Hase. Tapi bèk nak peugah Allah Taala lagèe lam TV. Keu nyoe keu gambaran. Nyang taneuk peugah, barô deuh tangieng lam TV, meunyoe tanyoe taduek ikeue TV, dan TV udeb. Meunyoe TV udeb, taduek ikeue TV, na deuh ureueng lam TV? Ha. Nyan lagèe malam nyoe cit. Ureueng droeneuh neuduek ikeue lôn, lôn duek ikeue ureueng droeneuh, lôn deuh lôn ngieng droeneuh, ureueng droeneuh deuh neungieng lôn. Ma ureueng duek ikeue dayeuh nyan na deuh lôn? Ha. Geutanyoe na teumpat, Allah Taala hana peureulèe keu teumpat. Kiban seucara? Hai peue kiban cara qiyamuhu binafsih? Qiyamuhu binafsih. Peue makna qiyamuhu binafsih? Allah tak berhajat kepada apapun. Ureueng nyang na lam TV nyan ureueng asli, Teungku. Uroe nyan, lawét-lawét nyoe na deuh lam TV Presiden Jokowi. Uroe nyan Jokowi na geujak keunoe u Bireuen. Jokowi nyang deuh lam TV nyoe Jokowi jak beurusaha. Nyoe. Na hi Jokowi lam TV? Hi. Na soe tanyong, "Pak, uroe nyan lam TV lôn droe ho rot jak?" Tapi tayakin, itanyoe tanyan na. Inilah perbandingan-perbandingan kecil. Meunyoe teukeudi tanyoe tiep beuet, insya Allah Taala, tanyan leumah. Dan meunyoe teukeudi neupeugah hai tem phom dah biya, meunyoe hai tem phom jak u Jeunieb. Idéh tapeumuphom. Meunyoe payah jak u Jeunieb, hana payah. Neujak keunoe dayah, Simalam neumeurumpok deungon Abon, selesai peukara nyoe. Maka meunyoe tatanyong na peunteng seulaweuet, Allah Taala geutantang tanyoe. "Ya ayyuhallazina amanu," meunyoe gata beutôi beriman, lôn peurintah bak gata tameuseulaweuet siat keu Nabi lôn, ngat lôn akui gata ureuëng beriman, ngat lôn akui gata beriman keu lôn, meuiman keu Nabi lôn, "Sallu," bersalawatlah kamu kepada Muhammad kekasihku. Allah geutantang geutanyoe. Di antara nilai iman, bersalawat. Maken le tameuseulaweuet, nilai geutanyoe rot peulajaran seulaweuet, peulajaran iman teuntang seulaweuet, maken jai geubri lé Allah. Bahkan Nabi neukheun, "Man akhta'a salawata alayya, faqad akhta'a tariqa ilal jannah." Beurangkasoe mantong nyang hana meuseulaweuet keu lôn, hana puwoe ilakée tulông untuk trok dalam syeuruga. Lagée nyan Nabi peugah. Seumoga geutanyoe dibri keuseumpatan lé Allah untuk tameuseulaweuet beu le, kareuna inan keuh bukti tanyoe toe deungon Rasulullah. Kita sayang dan cinta kepada Rasulullah. Nabi geuklik keu geutanyoe uroe malam, bahkan hana pernah geutanyoe berlinang air mata, walaupun seutetes. Padum goe na taklik teungku watée tadeungoe ureuëng seubut nan Nabi Muhammad, ataupun watée teuingat geutanyoe keu Nabi, adakah kita pernah mengalirkan air mata? Até tanyoe ék rhot ie mata? Ék weueh ie até tanyoe watée taingat keu Nabi? Peujuangan Nabi macam-macam lah. Meunyoe hana weueh, berarti kamu itu calon manusia berbahaya. Meunyoe até teuingat keu Nabi han item weueh teuh, até teuingat keu Nabi han item sayang teuh, até talawan até geupeugah lé Nabi tanyoe hana hat bukon bahagia teuh. Dan han susah teuh tapeubuet desya lam donya nyoe. Nabi singoh watée geusidang geutanyoe lé Allah, neupike na peungacara uroe kiamat. Tidak ada yang bisa membela dirimu kecuali hanya satu yang diizinkan lé Allah. Siapa yang diberi hak pembelaan pada hari kiamat? Peungacara nyang na inoe lam donya, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." I donya jeuet peugah haba, uroe kiamat meusidroe hana hak berbicara. Kecuali hanya satu manusia yang paling mulia, itulah Muhammad. Rasulullah lah yang berhak berbicara dengan Allah. Nyang na geupatéh lé Allah Taala, tok permintaan Nabi Muhammad. Nabi geudong inan di samping mizan. Tanyoe tadong bak mizan. Geutimang geutanyoe lé Allah, geutimang amai geutanyoe. Óh watée na amal keubaikan, Nabi teuseunyum. Di saat keujahatan nyang geupeuduek di ateueh céng, Nabi berpaling muka dan Nabi merasa pucat. Nabi pucat dan bahkan berlinang air mata. Kenapa? Rasulullah susah, geutanyoe han blah bak neuraka. Geukheun lé Allah, "Muhammad, nyoe umat gata?" "Nyoe, ya Allah." "Pakon jai that desya umat gata? Hana tapeuingat Muhammad?" Malée that-that teungku Nabi han geuteupeue meujak pih. "Nyoe kiban lom Muhammad? Nyoe kiban lôn peugét? Nyoe bukti neupeugah lé Allah. Kiban lôn peulaku?" Nabi neukheun, "Ya Allah, izinkan aku membantu dirinya." Lôn peuidin Muhammad. Man ék nyoe geupeuidin lé Allah? Lam Quran, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Allah akan memberi izin kepada Muhammad dan Allah meridai pemberian Nabi Muhammad. Neucok seuruban lé Nabi, neupeuduek ngat teubantu geutanyoe. Kon ék nan tok nunggu. Watée dalam keadaan hisab, Nabi bolak-balik untuk jak pareksa geutanyoe. Watée tanyoe keunan ék tutoe siratal mustaqim, Nabi geujak preh bak tutoe. Meuma tah hana geudong inan. Tapi Nabi nyang geupeuidin dong lé Allah, di sinan kheueh akan geutanyoe rasakan syafaat nyang seubeuna-beunarnya. Inoe syafaat umum, bak ulée tutoe teungku syafaat khusus. Kiban syafaat khusus, pakon geujak jok syafaat khusus? Itulah syafaat nyang dapat melindungi geutanyoe watée taék ateueh tutoe siratal mustaqim. Alangkah jauh titian itu, di bawahnya api neraka membara yang lidahnya terjulur sampai-sampai melewati titian, geutanyoe tajak dalam terowongan api. Tapi insya Allah, meunyoe roh tanyoe ureuëng toe ngon Rasulullah, meunyoe Allah Taala neusayang keupada geutanyoe, tanyoe na beurhak punya keuseumpatan berjabat tangan dengan Rasulullah. Itulah rahmat umat Nabi Muhammad. Meunyoe hana jeuet keu pengkhianat dalam dunia, pasti Nabi geumumat jaroe deungon geutanyoe. Cuman nyang menjadi persoalan, ék geutem Nabi mumat jaroe deungon geutanyoe? Na pernah geutanyoe tagusuk ureuëng nyang geugusuk lé Rasulullah? Na aneuk yatim dalam dunia nyoe, pernahkah kita menggendong mereka, memberi kasih sayang untuk mereka, bagaikan tasayang droe keudroe, lagée Nabi geutingkue aneuk yatim watée meurumpok ngon Nabi bak seumayang uroe raya? Berapa kali sudah? Bagaimana pandangan kita terhadap anak yatim? Watée tangieng ureuëng gasien, adakah geutanyoe pernah tajak tulông ureuëng gasien ngon jaroe geutanyoe nyoe, tabela keubutuhan ureuëng gasien, tajak mita péng rata sagoe, tamutang untuk ngat troe ureuëng gasien? Na pernah? Meunyoe pernah, maka kita punya hak untuk berjabat tangan dengan Rasulullah. Tapi meunyoe ngon jaroe nyoe teungku gadoh tapeubuet desya, macam ureuëng tapeuhina deungon aneuk jaroe geutanyoe, tapeuhina ureuëng-ureuëng nyang geupeumulia lé Allah, Teumasok makhluk nyang neujaga, neusayang lé Allah. Fakir miskin, aneuk yatim. Nama mereka selalu saja berada dalam Al-Quran. Teungoh tabeuet Quran, meureumpok lé aneuk yatim. Teungoh tabeuet Quran, meureumpok lé ureuëng gasien. Pakon lé le that aneuk yatim ngon ureuëng gasien lam Quran? Muhammad dilahirkan dalam keadaan yatim. Wajarlah Allah Taala geuseubut-seubut aneuk yatim. Nabi Muhammad penutup akhir zaman, Nabi terlahirkan dalam keadaan yatim. Maka lindungi awak nyan. Neulindungi, neusayang. Malam nyoe lôn ngieng mak meudoa. Na sering buet lagée nyoe, ya. Santun-santun lagée nyoe na sering buet lagée. Hana kan? Nah. Padum goe lam sithon nyoe. Baroesa ban teuk. Pajan baroesa, ya. Lheueh uroe raya baroesa. Ha? Di meuseujid. Watée mulod di meuseujid. Mang kalau na kupiah awak nyan. Hana itôb. Hana itôb, hana kupiah. Hana penting. Na hana kupiah. Dan tateupeue, ilôn malam nyoe, ilôn meunoe lôn peugah, ilôn trang-trang, karena nyoe tiep malam nyoe buet. Seulama sehat, lam lhée thon nyoe, hana lôn éh-éh, meunyo teukeudi di ôk nama, jarôm-jarôm lôn that bak jaroe, lôn gantung impus. Impus di sampéng teutap lôn jak, lôn jak saweue awak nyan. Meupakon Nabi sakét-sakét neujak, lôn yö, lôn maté meurumpok ngon Allah Taala uroe kiamat bak sidang lagée tapeugah bunoe. Allah Taala geuteumanyong, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ada pertanyaan nanti pada hari kiamat khusus Allah menanyakan tentang yatim. Na aneuk yatim di gampông kah? Na, tajaweueb. Kiban ka peulaku aneuk nyan? Na ureuëng gasien di gampông droe kah? Na, kiban ka peulaku aneuk, ureuëng gasien nyan? Nyang bék na peugah, nyan urusan pemerintah, urusan keuchik, urusan pak camat. Allah Taala neukheun, "Yas'alunaka." Kon geukheun, "Yas'alu camat." Kon camat na. "Yas'alunaka." Akan Aku tanyakan pada dikau. Siapa dikau itu? Engkau manusia yang pernah Aku berikan kesempatan berada di dunia. Yatim, fakir miskin. Itu pertanyaan yang akan geutanyong lé Allah. Maka silahkan mita jawaban syara meutuah. Peue tajaweueb watée Allah Taala geutanyong hak yatim, hak fakir miskin bak geutanyoe? Lôn kalon na, ya. Janggal aneuk miet nyoe watée meu'ah ngon geutanyoe. Artinya hana terbiasa. Kaku dia. Makanya dari malam nyoe, geutanyoe taci mulai meunyoe dub noe ramé tanyoe nyoe aneuk yatim padum droe. Ireumpok hana miyueb ôk ateueh ulée, nyan hana peudong seumiké droe. Nyang bék meudaleh na geuboh lé mak, kadang na ngon geubloe. Hana pun yahi, uroe nyoe yatim aneuk gob. Keubeutulan ayah jih meuninggai. Meunyoe meuninggai geutanyoe nyang na yub tenda nyan, ka na tanyoe yatim lah. Meunyoe mak tanyoe, meunyoe peurumoh tanyoe meuninggai, aneuk geutanyoe meutueng. Dan ini boleh saja terjadi, selalu saja terjadi. Ilôn mak meunyoe teukeudi jak pakat-pakat peugah aneuk yatim nyan meudeh-meudeh that, alhamdulillah. Cengeng. Karena lôn, ka lheueh lôn kalon keudroe kiban kehidupan awaknyan. Semoga kita mampu tasayang nyang disayang lé Rasulullah. Nanti pada hari kiamat, watée berhadapan tanyoe dengan titian siratal mustaqim, Nabi geuteumanyong, "Min aina ummati anta? Min ayyi ummati anta? Kamu itu umat mana?" Tajaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah." Lagée meutuléh dalam kitab Daqaiq. "Ata'budullah fi dunya?" Na ka ibadat jameun? "Na ya Rasulullah." Ka lheueh geupareksa bunoe na droe-droe na gob. "Ataubatta fi dunya?" Na ka taubat sidroe kon ka lheueh desya keuh? Ka lheueh ka taubat bak Allah? "Ka lheueh ya Allah, ya Rasulullah." Ka lheueh geupareksa bunoe lé Allah. Pertanyaan terakhir, "Atusalli alayya fi dunya?" Na ka meuseulaweuet keu lôn dalam dunia? Meunyoe tanyoe na roh tameuseulaweuet, maka geutanyoe jujur, "Ya Rasulullah, lôn tieb malam, uroe malam, na lôn meuseulaweuet keu droeneuh. Catatan lôn meuseulaweuet na bak buku para malaikat. Jibril nyang menjadi saksi." Maka Jibril geukheun, "Muhammad, na meuseulaweuet nyoe." Izrail geupeugah, inan di sampéng Jibril na malaikat Izrail, Malik Maut. "Muhammad, nyoe na meuseulaweuet. Pakon watée lôn jak cok nyawöng jih, Allah Taala ka lheueh geupeuturi bak lôn ciri-ciri orang yang bersalawat kepadamu, maka aku bersaksi dia bersalawat kepadamu." Oleh nyan Mikail geudong di sampéng Rasulullah rot noe, rot noe Jibril deungon Izrail, rot noe Rasulullah deungon Mikail. Neukheun lé Mikail, Aku selalu mendengar dia bersalawat, memuja dan memujimu, wahai Muhammad. Dia berhak mendapatkan itu." Geumat jaroe lé Rasulullah. Tapi hana pat teumeungon, pakon Malik Maut bak that keudeh. Mé ka peungeut kutarik lé tatu. Geubli ata nyoe lé Malik Maut. Malik Zabaniyah dia binéh jih geupreh. Malik Zabaniyah ka geudong ideh geupreh ho trok. Nyan keuh nyan jameun ureuëng jameun hebat. Masa Teungku Chik jameun, masa Abu Chik geutanyoe jameun. Mungken masa nyan keuh iteubiet seulaweuet nyang biasa geukheun-kheun lé ureuëng jameun di meulasah. Watée lôn mantong manyak lôn, mantong miet towa cit, ampli raya, ampli ubena. Keunan ampli jameun, ampli ureuëng ka ubat. Nyang hu lampu dua boh, saboh kuneng, saboh ijo. Nyan raya tamusuk putôh lampu. Nyan ka putôh lampu habéh baterai. Meugreb, tiep meugreb ureuëng meuseulaweuet. Asai lé azan, na seulaweuet nyan. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad. Neupreh umat bak ulée titi. Disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi. Disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Ureuëng jameun teuingat, teuingat kiban cara geumeulakée bak Allah. Beujeuet gata nyoe. Pakon isampoe iteubiet seulaweuet nyoe? Lam kitab Daqaiqul Akhbar meutuléh, lheueh mizan, hisab, lheueh hisab dipeurintahkan naik mizan, naik titian. Maka bak watée nyan nyang ék tulông makhluk nyang na dalam blang padang mahsyar hanya Muhammad. Bara api neuraka deuh tangieng. Seupôt nuraka beutôi-beutôi seupôt. Tutue nuraka seupôt leubeh bak malam 30, leubeh bak seupôt lam kubu. Pakon seupôt that tutue nuraka nyan? Kareuna asab nuraka diék watée. Tutong tutue dari phon geupeugét lé Allah. Pajan geupeugét? Allah nyang thée. Pajan abéh geutot? Hana abéh-abéh. Dubna ka tutong tutue nyan. Nyoe gaki tajak, silop meusipasang tan sajan teuh. Seureundah-reundah azab neuraka, Allah meumakai sandal dari api neuraka untuk ureuëng lawan Allah. Tagilhée aspal teungku leumbam kulét, peue lom tagilhée neuraka. Kiban hi tanyoe trok ateueh tutue nyan. Nyang keujeuet geupeugah, ureuëng gilhée tutue neuraka, meunyoe hana geubantu lé Allah, hana meurumpok syafaat Rasulullah, gohlom trok keudeh blah deh, angoh ateueh tutue, rhot keudeh lagée arang. Trok keudeh lagée that lom. Begitulah terus-menerus. Hana ikheun lé kafé, "Ya Allah, ka kupatéh na nuraka, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, neupeujeuet lôn keu tanoh mantong, ya Allah." Pakon lagée nyan ikheun lé kafé? Kareuna ingieng leumo habéh jeuet keu tanoh. Jeuet keu abée, ijih hawa ipeujeuet keu abée. Bék syedara meutuwah. Maka tanyoe geuyue sayang keu Rasulullah, geuyue sayang keupada Nabi Muhammad, geuyue sayang keupada keuturonan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet lam seumahyang na sambongan, "Wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ya Allah, sampaikan sejahtera kepada Muhammad dan berikan kesejahteraan kepada keluarga Muhammad. Toh keluarga Rasulullah, aneuk keuturonan Nabi. Pakon payah meuseulaweuet? Kareuna Nabi neupeugah, "Ya Allah, lôn hana lôn lakée sapeue upah bak awak nyoe. Teutapi, ya Allah, aku hanya memohon satu saja, ya Allah. Putra Muhammad, kalau mereka sayang kepadaku, percaya kepadamu, cintailah anak cucuku." Rasulullah neupeugah, "Hai umat lôn nyang bak geutanyoe mandum, Lôn hana lôn lakée upah beuh. Lôn dakwah uroe malam hana lôn peuupah beuh. Hana lôn tueng upah. Lôn preh gata uroe kiamat, hana lôn lakée eungkoh beuh. Lôn peungon gata watée geusidang lé Allah, hana lôn bayeue-bayeue beuh. Lôn peujuangan keupada gata, keu mak-mak gata. Meusiaré breuh hana lôn lakée, teutapi lôn mohon bak gata. Nyan pajan geupeugah lé Rasulullah, watée Nabi keuneuk wafeuet, Rasulullah meulihat di atas Siti Fatimah. Geukheun, "Wahai Ali, wahai para sahabat-sahabat, wahai Abu Bakar, wahai semuanya, aku titipkan Fatimah pada kalian. Itulah anak yang paling aku sayangi. Dialah orang yang paling aku cinta." Neupeugah Nabi, "Lôn hana lôn jaga sapeue bak droeneuh, neujaga aneuk lôn siat. Fatimah itu darahku. Dia itu anakku, orang yang paling aku cintai di dunia. Hanya satu saja permintaanku, bela mereka, bela Fatimah, jaga Hasan dan Husain, jaga anak cucu mereka, karena dalam darah mereka ada darahku," kata Rasulullah. "Kalau kalian sayang kepadaku, sayangi kepada mereka. Kalau kalian bermacam-macam dengan mereka, maka kalian berurusan denganku pada hari kiamat." Kusidang awak kah singoh keu Allah Taala. Hana geulakée sapeue lé Rasulullah. Nyoe sagai geulakée. Meunyoe sayang-sayang biet-biet, meunyoe dalam sembahyang tameudoa keu keuluwarga, i luwa tanyoe beutatem jaga cit. Dan bukan mereka sahaja, bukan orang-orang mulia itu sahaja. Nabi geusayangkan yatim, tasayang lé geutanyoe. Nabi geubela fakir miskin, tabela lé geutanyoe. Nabi geubantu para ureuëng-ureuëng nyang selalu berjuang membela agama, maka barô geutanyoe ureuëng doakan mereka. Semoga kita akan mampu dengan bantuan Allah. Semoga mampu. Nyang ulôn tuan muliakan, nyoe ka abéh cupo ka teungoh 12, ka trok bak penghormatan. Ha, nyoe ilée nyoe lagée di. Ha, ka lheueh tapeugah haba siat. Ha, bak watée-watée laén tasambong lom. Terima kasih yang tak terhingga. Hormat pribadi dari ulôn tuan beserta rombongan kepada Yang Mulia Guru Syik geutanyoe bersama, Abu, yang telah berjuang dengan bermacam-macam perjuangan. Lôn kalon wajah Abu begitu capek, lelah. Pakon lelah? Karena pikiran mungkin selalu berjalan dan berjalan untuk geusambong perjuangan dakwah Rasulullah. Bak neupeudong dayah nyoe, bak neupeutimang aneuk miet inoe dalam, dan bak geupeuaman geutanyoe masyarakat. Lé teungku-teungku, leubeh-leubeh Abon, bék lé tapeugah ka maté ka tuha, tapi payah lôn peugah, keu ngat tatu'oh. I kamoe ateueh nama nyang ka neuhôi-hôi teungku lé droeneuh. Keu masalah lheueh neuhôi hana neupatéh kamoe teungku nyoe laén lom i kamoe. Ka neuhôi kamoe nyoe teungku, ataupun ka neuhôi kamoe nyoe deungon panggilan ureuëng nyang biasa geuhôi-hôi lé masyarakat nyang membidangi sedikit tentang masalah agama, nyang na dalam pikeran kamoe teungku. Lôn neudhôt watée nyan. Tho dhôt droeneuh biet. Neudhôt lé Yang Mulia Abu di Blang Blah deh. Neudhôt takrib. Karena bak watée nyan, lôn kalon Abu sakét makét tapi. Akhé Abu tang uroe nyoe ka kureueng sehat, maka payah tameudoa. Ha. Padum droe teuk tinggai-tinggai ureuëng tuha inan bak geutanyoe di Aceh. Sidroe-droe woe bak Allah. Berarti nyoe ka bibi kiamat tu. Hana kiamat geupeugah Nabi, dan keucuali ka abéh iéleumé dalam dunia nyoe. Kiban cara geutarek iéleumé lé Allah, geutarek ulama sidroe-droe. Maka dengan kepulangan mereka, ulama, dengan kepulangan ulama, ilmu agama juga akan ikut bersama beliau. Tinggai tanyoe sabe-sabe jahé. Watée nyan lôn peugah, lôn pike lôn beutôi lôn. Dudoe lôn peugah lé Abu, "Hai, di gata hana muphom mata lôn peubuet, putéh tham-tham lôn seumeubeuet." Sabab lôn kalon Abu asai neuwoe seumeubeuet ka sakét, tamong lé rumoh sakét, lôn peugah, "Abu, teukeudi mi Abu istirahat ya, bék Abu seumeubeuet jih." Pakon? Hai mi Abu jak eunteuk ka opname lom, ka sakét lom, na sakét kah? Kon Abu, sayang, kamoe sayang maté meungieng, meunyo sayang keu lôn bék ka tham lôn. Kiban cara latih lôn. Man Abu meunyo tapiôh siat hanjeuet. Ah, gohlom na ureuëng lam donya nyoe nyang iprotes lôn na kadu. Hana Abu, nyang keu kah. Dudoe neukheun lé Abu, "Hai, na muphom droe keuh?" Hana. Awai teungku tamong nuraka ngon gob na kadu. Dudoe kupeugah, peulaén kayée. Ilôn ata neupeugah lé Abu, ya, hana lôn tupat. Karena hana lôn teumé lom. Watée nyan lôn beudôh dari sinan lôn woe Mudi. Até trok keudeh u dayah, beungoh teuduek-duek jieb ié bak kantin nyan, lôn kalon kitab, nyoe keuh kitab bak jaroe lôn. Lôn kalon kitab, lôn tanyong bak manyong, nyoe soe po kitab? Bak ureueng dayah, bak ureueng bak kantin nyan. Kitab nyoe, oh, nah. Lôn cok lôn buka treuk. Watée lôn buka hana reuncana. Paih lôn buka, intang haba Abu Barô meurumpok. Nyan ileumèe seucara tiba-tiba keu lôn. Meutuléh, man hana neupeuarab ngon Aceh. Fawailul wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Neuraka wailun, awai geupeugöt lé Allah neuraka wailun, keu soe geupeuna neuraka wailun? Di antara nyang tamong dalam neuraka wailun adalah ureueng na ileumèe tapi han geutem seumeubeuet, ataupun han ék geumeurisiko watée meuurusan itam bak geuseumeubeuet. Mundur daripada panggung ilmu, mundur daripada panggung amar ma'ruf nahi mungkar, risiko besar. Karena Jibril jameun watée meurumpok deungon Nabi, geujak peuleumah, geujak bri thèe bak Nabi na pintoe nuraka tujoh boh. Abéh geupeugah mandum lé Jibril ka nam boh, trok bak keutujôh Jibril geutham. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon hana neupeugah saboh treuk, wahai Jibril?" "Bèk lôn peugah lé, Muhammad, singoh tateupeue keudroe teuh." "Bèk, Jibril, neupeugah, nyoe peunasaran lôn." "Muhammad, takot gata han siap." "Insya Allah siap, neupeugah, bèk peunasaran lôn." Geukheun lé Rasul, lé Jibril, "Ada satu lagi neraka itu, namanya Wailun." Geutanyong lé Rasulullah, "Soe-soe nyang jatah tamong dalam neraka Wailun? Adakah roh umat lôn?" Neujaweueb lé Jibril, "Memang keu umat gata, Muhammad." Tahu Rasulullah. Kiban ciri-ciri ureueng nyang tamong dalam neraka Wailun? Neujaweueb lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah." Neudeungoe beugöt. "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka Wailun jatah ureueng nyang masa udeb dalam donya, uroe malam sabe geupeugah geumeuiman deungon Allah, teutapi ureueng nyan lheueh geupeugah geumeuiman deungon Allah, wa lam yuqda biqadaillah. Dia setelah mengakui beriman dengan Allah, tidak pernah sekalipun menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Tiga treuk, neuraka Wailun, soe tamong neuraka Wailun? Ureueng nyang kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," berarti beriman tanyoe dengan Allah, meuiman ngon Rasulullah. Man pakon tamong lam neuraka? Lheueh tameuiman, kita tidak pernah menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Maka neuraka Wailun jatah ureueng meuiman, tapi han geutem peubuet nyang geuyue lé Allah. Meunyoe geutanyoe tameuiman ngon Allah, Allah geupeugah, "Na neuraka beuh, bèk katamong, qu anfusakum wa ahlikum nara." Tameuiman tanyoe ngon neuraka, beriman, teutapi uroe malam tanyoe mantong tapeubuet desya. Neuraka Wailun milék bagi ureueng lheueh geupeugah na neuraka, tapi han geutem tobat bak desya. Bahaya. Lé teungku-teungku nyang ka neuhôi-hôi teungku lé ureueng droeneuh, walaupun neudhôt, neuancam, neukheun beurangkapeue, neupeugah meunoe, neupeugah meudéh, neugeureutak lagèe nyoe, neugeureutak lagèe jéh. Hai, i kamoe kon keudroe meuyue neuh, kon keu ureueng droeneuh kamoe nyang susah meuh. I kamoe na geupeubeuet, na gurèe, na kitab dumpeue neuh. Walaupun hana habéh jeuet meuh, teutapi i kamoe na meubaca hadih nyoe. Allah Taala geuancam meunyoe han kamoe peugah lagèe nyan, neuraka Wailun na jatah. Nyang keujeuet, leubeh awai ureueng meukupiah nyang han tem seumeubeuet, nyang han tem peutrang amar ma'ruf nahi mungkar untuk tinggai idéh daripada geutanyoe ureueng nyang hana meu'oh saoe. Ilôn nunggu lagèe na aju, kon teungku bela-bela kleuem. Hana bela-bela kleuem, nyang nyoe-nyoe saaju. Tameudoa bak Allah Taala beunyoe. Man 'oh watèe takheun al-alim, bèk neupike hana roh droeneuh. Nyoe ureueng droeneuh ureueng alim. Inong agam nyang na di sinoe alim teuh. Peue alim? Geutanyoe ada yang sudah kita mengerti dengan aturan Allah. Tateupeue wajéb seumahyang, maka wajéb tapeurunoe tayue gob. Geutanyoe ka jeuet doa seumahyang, geuyue peurunoe ureuëng laén, paleng kureueng aneuëk droe teuh. Meunyoe tabiarkan nyang ka jeuet geutanyoe han tapeurunoe, maka kita juga akan termasuk dalam orang yang terancam dengan neraka Wailun. Maka, teurimong geunaséh keupada Abon nyang ka neupeubeuhe kamoe, nyang ka neupeutrang mata kamoe. Tameudoa bak Allah, Abon beuneupeusehat lé Allah deungon seubeuna-beuna keuseuhatan, beuneupanyang umu lé Allah, kareuna le that peue mantong nunggu nyang gohlom tateupeue lé geutanyoe di sinoe, leubeh-leubeh aneuëk-aneuëk geutanyoe tidak ada yang bertanggung jawab. Selanjutnya, kepada ahli keluarga Abon, beuseulalu dalam lindungan Allah. Selanjutnya nyang geutanyoe muliakan, banmandum para dewan-dewan guru nyang masih setia membantu memperjuangkan agama Allah dengan cara terus-menerus mengajari anak-anak manusia, mengajari cucu-cucu Nabi Adam, umat Nabi Muhammad, supaya lebih terarah bak mengenal agama Allah. Maka bersabarlah, wahai gurée meutuwah, jangan cari-cari alasan untuk hana taseumeubeuet. Rayeuk risiko syedara meutuwah, bak geutanyoe na amanah, nyang amanah nyan bék takhianati putra nyang ka lheueh geubri lé Allah. Selanjutnya, nyang kamoe peumulia, Teungku Keuchik bandum keuchik, Teungku Imum Chik keumasjidan, Teungku Imum gampông, Teungku Imum Mukim, tuha peuet, tuha lapan dan tokoh-tokoh masyarakat. Dan nyang kamoe muliakan, Bapak Camat, Muspika Kecamatan nyang ka berhadir nibak malam nyoe, dan kepada mandum hadirin kaum muslimin, mak ulôn tuan, ayah ulôn tuan nyang ka berhadir u dayah Jam'ul Jawami nyang geutanyoe banggakan nyoe, istimewa untuk para santriwan dan santriwati yang masih setia meniti hati untuk lebih tahu diri dan mengenal siapa Allah yang sebenarnya dan apa yang diperintahkan oleh Allah melalui Rasul-Nya. Teruslah belajar, teruslah belajar, bék bosan-bosan. Dan bék yo-yo keu gasien adoe meutuwah, ureuëng jak beuet han gasien. Lam kitab, rata-rata kitab meutuléh, kon geupeuseumangat, memang lagée nyan keujadian. Meunyoe dalam Al-Qur'an meutuléh, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Óh lheueh nyan Nabi neupeugah, "Man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Na hadih lom, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata mata syahida, wa iza ada ada bi ajran azima wal ghanimata." Itu janji. Dan bahkan ada ulama, gurée-gurée tanyoe, aulia-aulia Allah Taala pada masa-masa dulu, bahkan Sahibul Jarumiyah, pengarang kitab Jarumiyah, pernah mendoktrin muridnya. Peue geukheun? Watée geukalon aneuk murid ka mulai goyang, ka mulai resah, ka mulai bermasalah dengan kegiatan proses belajar mengajar, karena mungkin na godaan-godaan nyang itamong watée geukalon dunia dan perkembangan saudara-saudara, sahabat-sahabat gobnyan nyang ka meuhina beulanja udeb. Susah geuh aneuk murid nyoe teungoh geubeuet. Peue geukheun lé Sahib Jarumiyah? Ai, na kateupeue lé droe keuh? Bék susah keu masalah nyang tapeubuet nyoe, na kateupeue? Pakon? La li sahibil ilmi maqutun. La li sahibil ilmi maqut. Peue arti? Tidak ada pernah terjadi dalam sejarah dan tidak akan pernah Allah Taala balaskan dan belum tercatat daripada sejarah. Gohlom na dalam sejarah, kon gobnyan, ureuëng mita iéleumé menjadi pengemis setelah pulang dari pesantren. Nyoe nyan, adik-adik nyang teungoh jak beuet, gata bék teugeuyur ngon péng bicah. Hana le péng dan hana mangat geutanyoe ibayeue lé ureuëng. Hana hayeue tanyoe, meunyoe tanyoe nyoe diukur deungon materi. Hana hayeue. Nyang gét udeb tanyoe, nyang beubaih udeb tanyoe, tanyoe tameugantung deungon Allah. Ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet, tanyoe ureuëng ikot majlis taklim, kita orang bekerja pada Allah. Di saat geutanyoe hana takeurija, nyoe malam nyoe teungoh takeurija, na gaji? Na. Pat gaji? Allah Taala nyang bri. Nyoe soe na peugah bak geutanyoe, neujak malam nyoe u dayah, na péng, na pulan, na pulet? Hana, hana bagi-bagi péng inoe. Sapeue that? Geutanyoe nyang hadir keunoe, karena geutanyoe percaya di sini ada ridha Allah. Dan gohlom na pernah ureuëng jak beuet geuwoe dayah, tapi jak beuet beubiet-biet beuh. Étna beuet beubiet-biet lagée neupeugah lé Allah, "Wa may yattaqillah," beutrok bak tingkat beuyo teuh keu Allah. Meunyoe gohlom tanyoe yo keu Allah, mantong udeb tanyoe beurmasalah deungon ata nyang geuyue lé Allah mantong takubah-kubah, nyang geutham lé Allah Taala mantong tahawa. Itanyoe mantong hawa teumacam-macam nyang geularang lé Allah. Itanyoe teungoh jeuet keu ureuëng Islam, tapi na dalam peurasaan watée tangieng musoh Islam, watée tangieng musoh-musoh agama, mereka hidup bebas di ateueh rhueng dunia. Ada terbesit, na terlintas dalam jiwa, kok mangat jeuet keu awak kafé, bahaya ampôn. Na ata nyan han teumeunoe. Até tangieng awak kafé jak keunoe jak keudeh, thok lu puntông nyan, dara barô lagée leumo lam luwah blang ju. Ha, tuka-tuka na ho mima ma aneuk-aneuk, nyang penting meunoe na mumè. Nyang peureulée beumumè, kan. Kawa lakoe hana that peureulée. Yang penting hidup ini happy, relax, santai. Tanyoe teutangieng awaknyan kan? Teutangieng, peue keutangieng bak TV ataupun tangieng di mana-mana, teukalon di peuleumah-peuleumah nyan, bak binéh-binéh penting. Beres cit jeuet keu awak kafé, jeuet lhon lam kawa ramé. Itanyoe talhon hana jeuet, tapi hawa teuh, nyan hana ureuëng nyoe kulhon tiga. Nyan meumasalah beuh. Walaupun hana tapeubuet, tapi até geutanyoe sedang merencanakan nyang hana geugalak lé Allah. Nyan dosa, dosa peue? Dosa baten. Peue treuk balasan keu dosa baten, tapeubuet hana, tapi na lam até teuh meunan-meunan. Nyan balasan meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, maka balasan nyang begitu, balasan paling rendah geubri lé Allah, maka Allah akan menciptakan galau dalam hatimu. Nan teuh galau jiboh. Nyang ka 52 na tadeungoe bahasa galau. Galau atawa nyoe. Ruton nan teuh. Di teungoh jawai. Peue nyang tamat kon. Teungoh tamagun ka takrul-krul kanon. Ngon ureuëng hana paké, tapi rata ureuëng. Hana paih bak mata geutanyoe. Nyan mawe geukheun. Meunyoe kamoe dayah meukheun mawe. Ban trok di gampông, padahai sak nyoe ban trok. Tapi mawe. Nyan geulah tah hana lat, hana peutreun-peutreun na bahu. Jak, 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 jeungeuk bilék nyoe, jeungeuk bilék jih. Peue, pajan trok keuh? Teng lengot. Ayo. Mau kah ka tamong lam bilék? Hai jah. Pakon mawe. Hai ban trok mawe, ada ban trok pih mawe. Mangkiban lom, nyoe teuh kupike ho kujak lom. Ma beukajak aju, hana kutuho jak. Nyang keu nyan geukheun mawe. Pakon mawe? Na ureuëng teumanyong jameun bak, soe nan? Bak Syekh Jazuli, Abi Hasan Syadzili. Peue treuk geutanyong lé gobnyan, lé ureuëng bak Abi Hasan Syadzili, "Wahai Aba Abdullah, wahai gurée meutuwah, lôn susah that baten, pakon lé? Nyoe ho nyang lôn jak hana aman." Geukheun gobnyan, "Kadang droe le that utang, hana, kadang na masalah, hana, ngon soe na meudawa, hana, man pakon sisusah lôn?" Meunyoe sapeue hana neupeubuet pakon susah, nyoe keu nyoe teungku hana kutukon. Kujak bak droe kuat tanyong, pakon susah ku. Geujaweueb gobnyan, meunyoe bit neuingat-ingat na teupeu. Peue treuk teuma, ada dosa dalam hatimu yang belum engkau ceritakan bagi orang lain, ataupun kamu ingin berbuat dosa, sedangkan kamu belum melakukannya. Allah sayang kepadamu, maka Allah mencabut ketenangan dalam hatimu. Ganggu-ganggu. Peue ka ganggu-ganggu? Nyoe. Mangkiban cara lôn peuubat, geutanyoe pat ubat. Hana ubat, adoh, hai cara meutuwah. Ho rumoh sakét kajak, gohlom na rumoh sakét tukang peuubat mawe. Gohlom na pakar dalam dunia nyoe, doktor ahli galau gohlom. Doktor pungo ramé. Ureuëng peuubat ureuëng pungo, nyan ka ateueh galau, ka bri ubat berarti. Peue treuk ubat? Istighfar. Ambil wudu, menghadap kiblat, lheueh tacok wudu, menghadap kiblat, lakukan salat seberapa yang kamu mampu, maka baca istighfar sampai engkau tenang. Allah Taala memberi ketenangan kembali dalam hatimu. Bèk susah-susah. Tabeuet-tabeuet aju ilèe. Peue tajak peumawoe droe, peue tajak peususah droe teuh. Tajak beuet sampai pajan nyang geujamin bunoe. han akan papa hana keujadian seungsara ureuëng woe dayah. Meunyoe geujak beuet, bit geujak mita iéleumé ngon ié keu Allah. Ié bak peurintah, ié bak larangan. Ié bak peurintah, han takeubah nyang neuyue lé Allah. Ié bak larangan, adak beurangkaban galak, teutap geutanyoe akan beurusaha untuk takeubah. Adak beurangkaban galak, ata nyan han tapeubuet, pakon? Tateupeue nyan larangan Allah. Maka inilah yang dijanjikan la maqut, la li sahibil ilmi maqut. Tidak ada bagi penuntut ilmu kecewa setelah dia pulang dari pesantren. Bahkan Allah Taala ka lheueh peugah, "Yaj'al lahu makhraja." Ureuëng woe dayah hana susah, geukalon sagai lé ureuëng. Ureuëng kalon i luwa dayah, ureuëng lam dayah susah. Geukalon lé ureuëng i luwa dayah, pimpinan-pimpinan dayah susah. Nyan meunyoe na ureuëng i luwa dayah geujak kalon kamoe dayah susah, peureuséh ureuëng agam geukalon ureuëng mumé, ureuëng inong mumé kiban cara geuéh, kiban cara geujak, kiban cara geutoh ék, kiban cara geutoh ié. Idon cupo nyang kalon-kalon mumé na susah. Hana, biasa dah. Main-main voli keudroe teuh. Nyang lawét nyoe main-main chip keudroe. Oh, lawét nyoe hana main chip, main-main chip keudroe. Inong-inong mumé main chip. Peulalé aneuk miet ngon ikhém. Até jeuet aneuk teungoh ka cangguek. Nurot nyan, nurot nyan ma, keu nyan aneuk maju. Ha, até habéh chip peugah bak lakoe, lakoe tukang mita, ma tukang peuhabéh. Aneuk lam pruet tukang nonton, mang ka béreh. Hana urusan lôn, nyan ka urusan lôn, urusan droeneuh. Hana habéh péng lôn, habéh péng droeneuh. Asai ék tanggong jaweueb ngon Allah Taala, tanggong ju, na peubuet-peubuet ju. Sabab nyoe udeb, nyoe udeb tanyoe, droeneuh udeb droeneuh, lôn udeb droe. Peurintah keu geutanyoe, keu droeneuh na peurintah, keu lôn na peurintah. Kheun Jibril watée geujak peugah bak Rasulullah, "Isy ma syi'ta fa innaka maitun." Silahkan engkau bawa hidupmu sesuka hatimu. Silahkan engkau hidup sesenang hatimu. Tetapi ketahuilah, pada suatu waktu engkau akan menjadi jenazah. Udeb kiban nyang galak, hana treb bak nyoe, geutanyoe maté. Silahkan jadikan hidupmu sebagai kesenanganmu. Geutanyoe taneuk meuudeb kiban hi taneuk meuudeb. Udeb lôn lagée udeb lôn. Berarti udeb lôn nyoe, nyoe jatah lôn, nyawöng lôn jatah lôn. Kiban keuneuk peugét lôn udeb nyoe, teuseurah bak lôn. Udeb droeneuh, hak droeneuh. Kiban taneuk peugét, hak droeneuh. Makna jih pakriban? Peu kheueh geutanyoe taneuk peugét droe teuh lagée Fir'aun? Hana soe tham. Tanyoe na jatah. Preman nyan, seumayang tan sapeue han. Meunyoe bit preman cidong bak simpang peuet peugah, "Lôn Tuhan." Fir'aun kali peugah droe. Oh, hawa teuh ilôn hana hawa ku lagée Fir'aun. Ilôn hawa ku lagée Namrud, nyan pih hana soe tham. Ilôn hana hawa ku lagée Namrud, hawa ku beulagée Karun. Silahkan. Keukayaan nyang geubri lé Allah Taala, thom, bék iteupeue sidroe ureuëng. Man até maté teungoh beugi, bacut hi lagée Fir'aun. Bacut hi lagée Karun. Tiga ngon meuh nyang keunyan ju. Lheueh nom Karun, meuh idong ateueh ulée. Nyang keunyan maté jurah jih. Na le péng Fir'aun, na le péng Karun, hana tateupeue peugah le. Meuh nyang na bak Karun, barojéh Karun nyan bak masa Nabi Musa. Tapi meuh Karun sampai trok u Aceh. Na ureuëng peugah, harta Karun. Na ureuëng han ék geukueh treb that meureumpok. Lam beurangkah toko geucok, pane meuh ikah ata Karun. Sabab identik ata Karun nyan meuh. Asai ka meureumpok péng, asai ka meureumpok beunda dalam tanoh, meuhi meuh ataupun meuh, perak ataupun barang kapeue, nyan ata Karun ureuëng peugah. Boh meunoe, meunyoe nyoe ata Karun horek ija, nyan pih droe susah kusi. Karun ipai Mesir, pakon trok keunoe u Medang. Thome keunoe. Nyang geuneuk peugah nyan ban leueng. Teuseurah geutanyoe taneuk mudeb lagée galak tanyoe. Tapi ingat beuh, peue ingat, na maté. Ahbib ma ahbabtaka fa innaka mufariqun. Silahkan engkau mencintai sesuka hatimu, tapi ingat, satu saat kamu akan berpisah. Allah Taala neupeugah, keu gata nyang jak-jak nyang turi lôn, ureuëng nyang tem peuhabéh watée untuk turi lôn, jak Allah neumeujanji, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Rezeki gata na bak lôn. Nyang keujeuet hana gasien. "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang mita iéleumé, nyan igat nyan han geupeugasien lé Allah. Man deuk-deuk droe goe, kon deuk-deuk droe goe. Nyan jatah donya. Hanjeuet lam donya nyoe troe-troe that, meunyoe troe that kon donya, meunyoe bit lewat troe, ulak lagèe bubrang. Pajoh geutanyoe ala kadar. Lam donya nyoe na dumpeue, tapi han geubi cok mandum. Dunia ini diciptakan untuk manusia, manusia diciptakan untuk akhirat. Kalau kamu tinggal di dunia, jangan pernah kamu mengatakan, "Aku ini diciptakan untuk dunia." Ramé geutanyoe hana tathèe, tanyoe nyoe geucipta lé Allah keu akhirat. Donya geupeuna keu geutanyoe, itanyoe geupeuna keu akhirat. Man pakriban, bèk reuncana teutap nyoe lam donya, karena donya nyoe na masa abéh. Kullu syai'in halikun, dunia binasa. Manusia yang tinggal dalam dunia tidak binasa beserta dunia. Manusia itu mesti hadir ke di akhirat. Man kiban cara tacok sikap, ad-dunya mazra'atul akhirah. Peue atra nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, ci mita bacut sapo untuk tapuwoe ke di akhirat. Nabi neupeugah, ureueng jak beuet, "Man tafaqahu fi dinillah." Lam Quran, "Wa may yattaqillah." Dalam hadis Nabi neukheun, "Man tafaqahu fi dinillah." Peue makna may yattaqillah? "Man tafaqahu fi dinillah." Pakon meunan tabeumakna? Karena tidak mudah menjadi orang yang takwa. Meunyoe geutanyoe geukheun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullah." Hai ureueng nyang beriman, beuyo keu keu lôn, haqqa tuqatih, bèk siteungoh-siteungoh, beuyo biet-biet. Etna ukuran yo biet-biet. Kita tidak ingin bermasalah dengan apa yang geularang lé Allah. Geutanyoe han tatem keubah nyang geupeurintah lé Allah. Di antara peurintah Allah kepada ureueng nyang beriman, "Udkhuluha fi silmi kafah." Beriman, tamong dalam Islam. Meunyoe gata beriman, ci pahami Islam beusempurna. Kon gata mantong, darah gata, aneuk gata beusempurna ngon Islam. Meunyoe hana paki Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk maté keuh meunyoe hana kapuwoe Islam. Allah Taala hana geupuwoe sapeue beuh. Nyoe lôn peugah. Ataupun meunyoe ragu neuh, neutanyong-tanyong. Allah Taala tidak pernah memerintahkan bak geutanyoe, nyan peue atra nyang ka kacok dalam donya kapuwoe mandum lam kubu. Hana tu. Nyang na geuyue lé Allah, bèk kamaté keucuali kapuwoe Islam lagèe pujoe bak kah. Geutanyoe bak soe teurimong Islam? Bak ma teuh. Kiban hi Islam nyan ilèe? Seumbahyang limong watèe, puasa Ramadan, syahadat, dua boh syahadat, seumbahyang, jakeuet, puasa, haji, nyan Islam. Lé geutanyoe, meunyoe tinggai dalam dunia nyoe, tapeugah droe beriman, tapeugah droe geutanyoe Islam, Islam nyan puwoe lagèe thot. Bèk ilèe maté nyang taneuk peugah, meunyoe gohlom abéh takada seumayang. Bèk ilèe maté teuh, meunyoe gohlom abéh tatobat dosa nyang ka lheueh tapeubuet dalam dunia nyoe. Allah geupeuna tanyoe dalam dunia nyoe tanpa dosa. Maka kepada mak dan ayah, kepada ayah, kepada mak, dan geutanyoe-geutanyoe aneuk, dan tanyoe-tanyoe ma, tanyoe-tanyoe ayah. Idroeneuh mak, idroeneuh yah ka na aneuk neuh. Pat aneuk neuh? Nyoe nyang duek-duek nyoe mungken aneuk droeneuh. Tapi droeneuh beuneuteupeu beuh, droeneuh aneuk gob. Nek awak nyoe yah droeneuh, nek awak nyoe mak droeneuh, droeneuh aneuk gob. Allah neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Jangan pernah kamu menganggap hal sepele. Kalau seandainya kalian telah Aku berikan keturunan kepada geutanyoe mak ka jeuet keu ma, lé ureueng inong nyang ka jeuet keu ma, lé ureueng agam nyang ka jeuet keu yah, sadarilah, wahai mak dan ayah, bahaya rayeuk meunyoe maté tanyoe tawoe bak Allah. Lagèe cuntoh ayah-ayah nyang ka geuwoe bak Allah bunoe tapeugah, na aneuk miet nyang pat cukôp cék-cék, na inong, na agam, nyoe yatim aneuk nyoe. Nyoe bak soe tanggong jaweueb siat? Bak mak. Tapi karena mak jih hana mampu, ureueng inong leumoh dalam bersikap, makanya Allah Taala sayang geuh that keu hamba, geutitép aneuk yatim bak peunduduk dunia. Kon bak ma geutitép. Geutitép aneuk yatim lé Allah bak keuluwarga ayah, geuyue jaga ramé-ramé. Pakon? "Lau taraku dzurriyyatan dhaifa." Meunyoe maté ma maté yah, tinggai darah inoe dalam dunia, sama dengan aneuk nyoe yatim ataupun aneuk nyoe mutui. Peue keujadian? Meunyoe aneuk nyoe dhi'afa, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa," tinggai aneuk dalam keadaan leumah. Peue makna leumah? Kon gasien gu. Peue makna leumah? Kon cacat. Peue cit makna leumah? Geuôi dalam ayat nyan makna daripada ayat, dia lemah dalam akidah, dia tidak tahu maslahah dan mafsadah yang na dalam aturan Allah. Artinya hana jiteu'oh agama. Kheun Allah, "Khafu alaihim," beuyo keuh hai ma, beuyo keuh hai yah, aneuk droe keuh nyang tinggai, lheueh maté droe keuh, maté barangkasoe kawoe bak lôn, tinggai aneuk keu gampông, aneuk droe keu leumoh bak agama, khafu alaihim, takuti terhadap pergerakan mereka. Nyan awaknyan berbahaya beuh. Peue khafu, beulagée yö teuh keu rimueng, bahkan beuleubeh yö keu aneuk. Ikab lé rimueng, han trok lam nuraka. Ikab lé aneuk, berbahaya iman teuh. Artinya, aneuk geutanyoe akan meurusan dengan iman geutanyoe. Falyattaqullah, meunyoe beutôi yö keu Allah, maka jaga aneuk bék tiek-tiek beuh. Hai aneuk meutuwah, hai adék-adék remaja inong dan agam, lôn sayang lôn adoe keu mak droe keuh. Sayang lôn keu ayah droe keuh. Meunyoe nyang gohlom kajak beuet, beudôh adoe meutuwah nyoe pat dayah jak beuet. Aléh pih lôn deungoe bak Abon, neupeugah lé Abon, neubantu segala kemampuan. Ubé seugeunab keubat nyang mampu neubantu, neubantu. Trok bak bu, neupeumudah. Artinya biaya makan, neupeumudah. Pakon geupeumudah? Karena terlalu sayang kepada mak dan yah. Nyang bék neupeugah, Abon hana geusayang keu geutanyoe. Abon hana geusayang kepada mak dan yah. Peue hana sayang? Nyoe dub ka geupeumudah. Dan i Abon pih nyang neuharab ada balasan Allah. Nyang bék ka plueng-plueng dong dua. Meunan cit droeneuh mak, droeneuh yah. Nyoe ka na tageuyue peugah lé Abon. Lôn kalon lagée nyan keujadian. Kita tidak pernah menghargai orang tua, tidak pernah menghargai guru aneuk teuh, guru agama. Padahai posisi guru agama nan tuduk, sawa meuhai nyak ma ngon yah teuh tabandeng gurée, meuhai that gurée. Etna meuhai gurée, nyan bék weueh nan droeneuh yah ngon ma. Payah taboh yum gurée nyoe. Etna yum gurée. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalau bukan karena ada ulama, kalau bukan karena ada guru agama yang mengajari geutanyoe tentang siapa Allah, siapa Rasul, bagaimana aturan Allah, bagaimana aturan Rasul. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalau bukan karena ada guru, sampai dengan detik ini kita belum tahu siapa Allah. Nyang peuturi kiblat bak aneuk geutanyoe kon geutanyoe. Bahkan trok bak tingkat teungku nyang azan bak punyueng aneuk até lahé. Etna tanggong jaweueb teungku lam donya nyoe. Walaupun teungku nyoe nyang hana geuboh yum droe geuh, tapi beuneuteupeu beuh, ureuëng peuturi agama bak geutanyoe walaupun sikrek geupeuturi, walaupun sikrek nyang geupeuturi nyan, tapi agama. Dia itu orang yang memperkenalkan kamu tentang perintah Allah. Cukup bahaya teungku meunyoe hana roh mengucap terima kasih. Idéh bak lôn ka na tiban ban lôn peudong dayah, aneuk miet jak keurôi, woe keurôi, mai hana kuleupah. Hana ka intai. Idong teungoh peureulée ngon teurimong ju ngon lé meuruwa deh. Hai teunya meunoe aneuk miet gampông. Gohlom biet-biet watée nyan. Até dayah Ruhul Mudi. Paya ubé raya, lheueh teudong balée, lôn peugah pengumuman. Nyoe ka lôn teurimong aneuk miet. Aneuk miet sajan trok-trok. Ladôm na geujak mai, hana geudaftar, hana sapeue-sapeue, hana peureulée pih. Mana peureulée peunaftaran nyan? Peureulée. Dan i kamoe nan tukon payah beumeuteupeu, teukeudi aneuk droen kadang han ék ijak lé, ataupun neuneuk jok u dayah laén, neulapor sikrek su. Susah that kamoe watée jih hana meuho lé. Peue ka icok lé rimueng, peue ka ipuplueng lé taeun, peue ka imuet lé meuruwa. Kan susah mi kamoe. Nyan ka jeuet i dayah, óh watée aneuk miet hana ibeudôh éh suboh. Nyan gurée kok brat susah geuh, han ék geupike lé, payah keu teumanoe. Pakon keu teumanoe? Iya kamoe kok ka meuninggai. Bit, bit buah. Lheueh tacok ié bacut tapreuk. Hana ibeudôh. Nyan tatamah le bacut treuk. Hana ibeudôh. Taplè saboh gayong. Mantong lagèe thot. Tapreuk saboh tima. Gohlom meugeunèk. Nyan ureueng-ureueng kaso-kaso lam kula biasa. Nyan kon kamoe ilanya. Peue mantong udép, peue ka gadôh nyawöng nyan. Sabab meunyoe maté biet-biet, até taseumanoe han geubeudôh lé. Meunyoe pat tatanda ureueng maté ngon ureueng teungeut, cok ié plè. Meunyoe ureueng teungeut, geubeudôh. Meunyoe ureueng buet maté, han geubeudôh lé. Meunyoe biet geubeudôh ureueng maté até taseumanoe, nyang koi mungkah hana geudoh jak. Nyang inan beda. Nyan kamoe seumanoe kan kamoe ilanya aneuk droeneuh. Dan bèk neuteurimong laporan aneuk. Berbahaya meunyoe tacurigai gurèe aneuk nyang peubeuet aneuk geutanyoe, gurèe aneuk tanyoe tacurigai di ateueh gurèe. Nyan ka lheueh na kisah bak ceurita jameun Syekh Abdul Qadir Jailani. Hana payah tapeugah. Hargai! Keuneuk peugah mantong. Keuneuk teupeue mantong. Keu kamoe geuteupeue mantong keumangat até meuh. Pakiban? Tapi lôn berharap pribadi hai adoe meutuwah lôn seulaku aduen. Meunyoe gohlom ka yakin mak ngon yah keu glah bak neuraka Allah, bék kaplueng adoe meutuwah bak dayah. Na ureuëng lheueh trok u dayah, han ék geudong. Meunyoe na ureuëng han ék geudong dalam dayah, nyan peureuséh eungkot lam laôt i teungoh u darat, han ék iduek lam ie. Kiban hi eungkot até i teungoh u darat, teusét lidah maté. Tanyoe ka trok u dayah, taplueng ngat jiôh ngon dayah, nyan sama lagée eungkot lam laôt han ék iduek lam ie. I teungoh u darat maté. Tanyoe ka trok lam dayah, taplueng luwa, nyan maté lagée maté eungkot. Meunyoe maté eungkot, maté biet-biet. Meunyoe maté tanyoe, jeuet keu geunteung. Mata teubleuet, faedah hana. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang yang tak punya ilmu, kamu itu jenazah yang berjalan-jalan dalam dunia. Nyang ka jeuet ureuëng jak beuet nyan, tetapi saleuem nyan hana geuteupeue seuôt. Pakon? Arwah nyan. Arwah. Burung. Ha, bék ya-ya teuka burung. Burung lam poh jeurat nyan ijak malam sagai. Burung nyoe cucoe uroe wéh tangen. Nyan nyang icekak ureuëng kon wéwen, mama icekak. Cukup bahaya meunyoe hana iéleumé. Maka roh na watée jak beuet, tajak beuet. Roh na ureuëng peurunoe, tajak meurunoe. Bék ya geutanyoe hana sapeue na. Dan mulia ureuëng jak beuet, na mulia ureuëng jak beuet. Nyoe ka teulat, nyoe adalah keusimpulan. Allah neukheun dalam Al-Quran, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis." Na mulia ureuëng jak beuet. Mulia ngon hana, kon lôn nyang peugah, kon ureuëng laén nyang peugah. Siapa pun tidak pernah mengatakan hal tentang kemuliaan orang menuntut ilmu agama dengan sebenar-benar tuntutan. Kecuali yang memuliakan orang cari ilmu itu istiqamah dengan ilmu agama, hanya Allah yang tahu nilainya. Kiban neukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis." Nyang geupeugah lé Allah dan nyang peureulée tapahami lé geutanyoe, dan nyoe kheueh nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali lheueh geupahami ayat nyoe, taho na geujak lé. Lheueh geucuba geupahami, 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 geubacut-bacut, bacut-bacut, dudoe kheun Imam Ghazali, "Aku cukup dengan pekerjaan ini." Itawarkan jeuet keu kadi lé raja, dudoe han jadeh geutem. Phon na geutem siat untuk geupeutimang agama Allah Taala. Pernah menjabat sebagai kadi di nanggroe Irak, tetapi óh watée dudoe Imam Ghazali geutrét, geuwoe keudéh u gampông. Peubuet geutrét u gampông, geuseumeubeuet, geubeuet, geuseumeubeuet. Pakon? Kheun Imam Ghazali, "Adakah tidak cukup dengan ayat, 'Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib'?" Oleh nyan na ayat, na hadis, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Na ayat lom, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Dan na ayat, nyoe ayat nyoe. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa. Adakah ini tak cukup? Han sép nyoe keumuliaan pangkat geujok lé Allah. Peue neupeugah lé Allah? Geupeusigoe hai, lôn peusigoe seubutan. Dalam ayat nyang tabaca saat nyoe, lhée boh masalah geupeutrang lé Allah. Allah menyebut tiga nama dalam satu ayat. Dan tajak ngieng ayat saboh treuk nyang lagée nyan dalam Al-Quran, 6000 sekian ayat, tok saboh teungku nyang lagée nyoe neupeugah lé Allah. Imam Ghazali ka lheueh geupareksa, ka tapeugah tanyoe hana abéh tapareksa. Imam Ghazali ka abéh geupareksa. Peue kheun Imam Ghazali? Adakah tak mulia? Kecuali ureuëng-ureuëng nyang hana akai, kecuali ureuëng nyang han sép pikeran, kecuali ureuëng nyang sudah tidak punya lagi masa depan. Orang itulah yang tak mengakui mulia pengakuan Allah. Toh ureuëng hana masa depan, ka geupeusép ngon donya nyoe, hana reuncana keuneuk woe u akhirat. Ka geupeusép ngon seunang donya, hana reuncana lé keuneuk tamong dalam syeuruga. Allah ka lheueh geubri thée, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ma ngon yah geupeuteuntée lé Allah. Aneuëk droe keuh kujok bak droe keuh. Watée ban lahé aneuëk, lagée lahé droe keuh cit, tanpa desya. Lôn jok makhluk lôn, amanah lôn, lôn titép bak gata hai ma, lôn titép bak gata hai yah. Idroeneuh aneuëk neugeupeugah lé Allah, tapi lôn hamba ku beuh, kutitép bak awak droe keuh siat, kuyue jaga siat. Kujok bak droe keuh hana desya, bék iwoe singoh ipuwoe desya. Meunyoe aneuëk kah dipuwoe desya bak lôn, Taingat, kupreh keu mandum bak uroe kiamat. Mandum tanyoe na salah, Teungku. Maka ka bunoe ka tapeugah, taubat. Tak perlu kita membicarakan panjang-panjang. Meunyoe teukeudi taubat tanyoe gohlom geutueng lé Allah, alangkah sangat berat geutanyoe bak talangkah dalam kebenaran. Neupeugah lé Allah, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa." Tidak ada seorang pun yang mengakui Allah sebagai Tuhan, kecuali Allah lah yang pertama sekali mengakui dirinya Tuhan. Syahidallah, aku ini Tuhan. La ilaha illa huwa, tiada Tuhan kecuali Daku. Nyang gohlom na sapeue, Teungku? Gohlom na langét, gohlom na bumoe, meusidroe ureuëng gohlom na. Meu-Iblih gohlom geucebta lé Allah, nyang na droe geuh Allah. Peue geukheun lé Allah? Aku ini Tuhan. La ilaha illallah. Dalam ayat nyang geukheun, syahidallah, telah naik saksi oleh Allah. Apa yang Allah Ta'ala saksikan? Allah bersaksi terhadap dirinya. La ilaha illa huwa, tiada Tuhan kecuali Daku, geupeugah lé Allah. Allah nyang patéh droe Tuhan, nyang phon. Nyang keudua, lam ayat nyan, wal malaikah, wal malaikatu, dan nyang tem akui Allah Ta'ala sebagai Tuhan adalah golongan malaikat. Nyang keulhèe, hana roh jih ninoe, wa ulul ilmi qaiman bil qis. Orang-orang yang diberikan ilmu agama, dan setelah dia mendapati ilmu, dia akan menyempurnakan batasan-batasan dunia dengan sempurna. Artinya, tanyoe tapeubuet barangkapeue dalam dunia nyoe peunoh hikmah, ada kebijaksanaan, ada pertimbangan. Nyoe pendapat nyang saboh pendapat, nyan khusus geupeugah wa ulul ilmi, até geukheun ulul ilmi, orang yang punya ilmu, nyan ataupun makhluk yang berilmu, maksudnya kepada manusia mantong-mantong. Tapi na pendapat saboh treuk, jin ngon manusia. Insya Allah, sama geupujoe lé Allah. Allah Ta'ala neupeugah, "Nyang patéh lôn Tuhan, lôn. Nyang patéh lôn Tuhan, malaikat lôn. Dan nyang patéh lôn nyoe Tuhan. Hana Tuhan keucuali lôn. Hana peurintah keucuali peurintah lôn. Hana larangan keucuali larangan lôn. Han jeuet patéh keucuali ata nyan na peurintah lôn. Hana deungoe keucuali ka lôn tamé lôn," geupeugah lé Allah. Lôn raja, meuurusan ngon lôn singoh mandum. Bèk ka ingkar, bèk ka pura-pura hana teupeue, geupeugah lé Allah. "La takunu ala Allah, wala ala Rasulillah, wala takunu ala amanatikum." Yang mau mengakui aku ini Tuhan dan mau mengerjakan sesuai dengan aturan, orang-orang yang diberikan ilmu agama. Hana mulia tanyoe. Tanyoe ureueng keureuja bak Allah. Dubnoe geubela lé Allah Taala hana beuhe keudeh. Mantong hawa teuh keu donya bangai nyoe. Mantong hawa teuh keu péng bicah 15 ribèe nyan. Bèk syara meutuwah, hana tamé pahala nyan, hana tamé péng nyan keudeh u luwa nanggroe teuh. Toh luwa nanggroe, luwa donya, yaitu alam barzakh. Pertama dalam alam rahim, dihadirkan ke dunia, kita akan kembali kepada barzakh. Apa itu barzakh? Tempat diam sementara. Barzakh, tempat antara dunia dan akhirat, namanya barzakh. Nyan inan tapreh, menanti dan terus menanti siapa yang datang untuk memberi. Meunyoe na aneuk tinoe lam donya, na di ibadat, insya Allah bahagia geutanyoe. Maka berbahagialah mak-mak nyang na aneuk di dayah. Berbahagialah wahai ayah-ayah nyang aneuk droe na lam dayah dan droeneuh tem jak beuet. Allah Taala ka geupeumulia geutanyoe. Pakon lagèe nyoe geukira mulia? Karena tiada apapun yang kita bawa setelah kita berangkat meninggalkan dunia, kecuali yang kita butuhkan hanya iman. Yang kita bawa serta adalah amal kebajikan. Amal itu tak ada apa artinya, amal tak ada faedahnya kalau seandainya bukan dengan dorongan iman. Semoga geutanyoe nyang na di sinoe malam nyoe diberikan kesempatan oleh Allah untuk mengakui nyang neugalak lé Allah. Peue nyang neugalak lé Allah? Nyang patéh lôn Tuhan, nyang seulamat iman, artinya besar kemungkinan seulamat iman 'oh watèe woe bak Allah adalah orang yang siap menerima kesusahan di saat mencari ilmu agama. Maka bèk yo-yo keu gasien, bèk yo-yo keu hana sapeue na. Ureueng alim tidak pernah merasa kekurangan dalam dunia. Kenapa? Karena kita sudah sangat yakin bagaimana yang diaturkan oleh Allah. Adik-adik nyang teungoh jak beuet, beuyakin adoe meutuwah. Mak, meunyoe droeneuh udép dayah nyoe, beuramé neujak bak majlis taklim. Cara ngon udép dayah, geutanyoe hawa teuh, dayah nyoe beuraya, beujai ureueng. Na cara? Na. Kiban cara? Neupeugah lé Abu i kuta, watée lôn tanyong-tanyong cara peue udeb dayah. Neupeugah lé Abu, mak aneuk miet, yah aneuk miet, beugeutem jak beuet u dayah. Kon geujak majelis taklim meulasah, tapi beugeutem jak beuet u dayah. Ramé ureuëng beuet di dayah. Nyawöng ileumé majelis taklim, itulah nyawöng daripada saboh dayah. Lawét nyoe ka ramé ureuëng jak beuet bacut-bacut karena ramé majelis taklim lam gampông-gampông. Semoga geutanyoe istiqamah bak buet nyoe, semoga geutanyoe istiqamah dengan putra nyang tapeugah malam nyoe. Semoga geutanyoe geubri keuseumpatan lé Allah. Terus menerus ada kesempatan, bertobatlah syedara meutuwah. Mandum tanyoe na salah, mandum tanyoe na desya. Ubuet ngon rayeuk pasti akan tatanggung jaweueb deungon Allah. Bék tapeulikot-likot lé peurintah Allah dan bék tajak peususah droe bak ata hana peureulée. Donya nyoe memang ka lagée nyoe. Nyoe uroe nyoe peurmainan lagée nyoe, azeueb cobaan rata sagoe, meutamah-tamah meulapéh-lapéh karena geutanyoe gohlom hadir untuk bertobat. Sebelum pintu tobat tertutup, bertobatlah. Sebelum jak beuet hana soe lé jak. Hana lé ureuëng seumeubeuet, neujak beuet neukarat u baga. Seulama na dayah mantong geuteurimong ureuëng, neujak jok aneuëk neusyara meutuwah. Seulama ibadat gohlom dilarang, maka beribadatlah. Jameun kana sebelum mimpi itu terlarang, maka bermimpilah. Lawét nyoe hana jeuet meulumpoe beureunoe. Ka diundang-undangkan. Soe nyang na lumpoe icok igeunteung, nyoe jipeugah peugong. Nyang sidroe taju. Salah-salah tameulumpoe lawét nyoe, meumasalah. Pakon? Nyoe keuh nyoe donya. Soe peugah masalah? Donya. Tah donya, nyang keuh nyoe masalah. Lam donya nyoe peunoh deungon masalah. Apalagi deungon keujadian lawét-lawét nyoe. Nyoe tanyoe hana teumpat meungadu, keucuali tameungadu tok bak Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, la tusallit alaina bidzunubina." Ya Allah, bék neupeubrat kamoe gara-gara kamoe le salah. Nyoe meuakui kamoe le salah, ya Allah. Kamoe le desya. Tapi bék meupaksa that kamoe nyoe, ya Allah. Bék neupeubrat kamoe. Bék dikuasai kamoe. Man la yakhafuka, lé makhluk nyang hana yo keu Droeneuh. Wala yarhamna, dan mereka tak sayang kepada kami. Cukup hék tanyoe tamudeb dalam saboh teumpat, meunyoe bak teumpat nyan ipimpin lé ureuëng nyang hana yo keu Allah dan hana sayang kepada geutanyoe. Udeb geutanyoe sidroe jatoe, meusidroe pakoe, meusidroe ureuëng, hana soe pakoe geutanyoe selaku manusia. Ini hal yang kita takuti, ini hal yang dapat mengganggu aktivitas geutanyoe bak taibadat kepada Allah. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng awam, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng hana muphom sapeue. Syedara meutuwah, lôn peusan bak ureuëng droeneuh, jangan terjebak dengan provokator, dengan provokasi yang belum tentu ada benarnya. Nyoe uroe nyoe donya dalam fitnah. Lôn tugaih lôn peugah. Soe yue peugah bak droeneuh biya, hana soe-soe pih. Tapi lôn sayang lôn keu nanggroe. Lôn sayang lôn keu nanggroe. Karena meunyoe nanggroe hana gét aman, agama juga hana gét iman. Tapi beuteuteupeu, meunyoe hana beutôi agama, donya nyoe menghilang. Kalau kita ingin dunia kita baik, maka perbaiki agama geutanyoe. Meunyoe peureulée geutanyoe beuaman, beuteunang, beubahagia, beubeutôi-beutôi geutanyoe sejahtera, maka sejahterakan Islam. Artinya, perhatikan hak-hak Islam. Lheueh tajok hak Islam, teuh hak Islam, seumayang, puasa, zakeuet, lain sebagainya. Antar sesama tanyoe beuna gaséh sayang, bék gadoh tameudawa, bék gadoh tameupake, bék gadoh tacaci maki, bék peudaleh po nyoe, peudaleh po jéh, hana paih ngon ureuëng nyoe, hana paih ngon ureuëng jéh. Nyan kon gu, kafé icok keuseumpatan, ipeuhanco geutanyoe ngon nyoe buet. Ipeupake tanyoe, ijeuet dikuasai geutanyoe. Kafé uroe nyoe hebat karena mereka ekonomi kuat. Pakon kuat ekonomi kafé? Karena item meujok-jok péng. IMF adalah Baitul Mal mereka. Itanyoe ureuëng Islam na Baitul Mal, awak kafé na IMF. Nyan inan jipeusapat péng. Awak kaya-kaya dari kafé, ureuëng kafé-kafé nyang ka kaya, inan ikeubah péng. Hôi mé, iputa-puta dalam donya nyoe untuk jipeuhanco agama Allah. Soe peugah, bék na mé haba fitnah biya. Idroeneuh peugah bak kamoe bék terprovokasi. Ilôn kon terprovokasi, ata kubaca lam Quran. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah. Kafé ima abéh, imita péng, lheueh na ipeuabéh lom. Keupeue? Yusaddu an sabilillah. Dia ingin menggagalkan agama Allah. Uroe nyoe kafé jeuet ipeugah haba karena ekonomi bak jih. Ban ka tapeugah haba ngku, diembargo teuh. Pulom lagée nanggroe geutanyoe uroe nyoe, mutang, bak soe mutang, bak kafé, lam seujarah hana. Gohlom na ureuëng Islam mutang bak kafé, kafé geubi bu lé ureuëng Islam, ramé keujadian baroe jih. Tapi uroe nyoe terbalik. Kenapa terbalik? Kenapa? Karena kita memutarbalikkan fakta. Uroe nyoe donya dimutang bak Amerika. Uroe nyoe donya dimutang bak, peue nan, bak Cina. Uroe nyoe donya dimutang bak awak Rusia. Karena mereka punya ekonomi yang kuat. Awaknyan diprang tanyoe uroe nyoe ngon péng, nang keujeuet hana pat tapeugah haba. Meunyoe teukeudi le peue that tapeugah, diembargo han kirém barang, geutanyoe barang droe teutat. Awak kafé hana idang deuh. Awak kafé karena yoi kok ijajah. Karena na nyang yoi, nang keujeuet maju udeb. Jepang maju karena yoi keu awak Indonesia, kok tabalah dendam. Amerika maju gara-gara yoi keu Jepang. I Jepang maju, yoi kok ibom keulayi lé Amerika. Israel maju, yoi kok ibalah lé Palestina. I tanyoe hana maju-maju, meusidroe na yoi. Meukeudroe teutan yoi di tanyoe, kiban teupeugah. Droe keudroe teuh hana yoi, nyang na yoi teuh keu maom di tanyoe. Ka keu lagèe nyan udeb teuh, meusidroe maom. Ci peuyö droe keu Allah, insya Allah Taala selesai. Uroe nyoe mereka bisa berbicara, nyoe fakta Allah Taala nyang peugah, "Jangan engkau setia dengan mereka, mereka akan menyerangmu dari dalam." Pengkhianat ramé, awak munafék le. Ureueng santun aneuk yatim han geutem, fakir miskin han geusayang. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Terlalu banyak pengkhianat dalam Islam, akhirnya Islam tak berdaya. Uroe nyoe tanyoe nyang teungoh jak beuet, beulajar cara meutuwah. Kafé uroe nyoe sapeue tan yoi keu tanyoe? Pakon? Itu peue tanyoe ureueng bangai-bangai tu. Kafé uroe nyoe hana yoi keu tanyoe pakon? Karena senjata jih leubeh canggih daripada senjata tanyoe. Péng le jih. Uroe nyoe meunyoe reuncana neuk bangkét, nyoe inoe Teungku mulai. Beuet, saboh beuet. Bèk lé meudawa, woe bak haba dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Jangan lagi kamu saling menyalahkan. Bersatulah untuk memenangkan Islam. Insya Allah Taala, Allah Taala akan geupeumeunang geutanyoe. Tanyoe nyang jak sikula, bèk tapeuhina ureueng lam dayah. Dan tanyoe ureueng lam dayah, bèk tangieng siblah mata keu ureueng nyang jak sikula. Uroe nyoe hai adoe meutuwah, donya ka maju, kafé imupakat untuk ipoh tanyoe. Sabe keudroe-droe imupaké untuk ipeuluwah nanggroe. Tapi meunyoe pat poh ureueng Islam, ramé-ramé mupakat. Bukti jih, watèe awak India uroe nyan ipoh ureueng Islam di India, ipicrok lagèe ureueng lét bui bak jalan itôb ngon lumbek, meusidroe kafé hana soe protes kafé nyang na di India. Geutanyoe taklik taroh ie mata, ureueng Islam ro darah ateueh jalan, hana pembelaan sama sekali. Mereka setuju. Kapoh laju hana peue-peue. Kapoh babeh, kapoh. Lagèe baroesa keunan, beudôh ureueng ramé-ramé teunak Perancis. Na nanggroe, ha? Na nanggroe kafé, ipeugah, memang Perancis nyan ka keuneuk talo, Perancis nyan ka keuneuk bangai, memang ka lheueh that. Na nanggroe kafé nyang diikot embargo produk Perancis gara-gara jak uké Nabi Muhammad, jak peuhina Rasulullah. Tapi mereka bersekutu. Ban ka teuiep, kabeh nyang baroesa keureupam-keureupam ini itu meunoe deh. Nyang ka lagèe deh ureueng jeulaih. Nyang ka buet keureupam-keureupam sigaroe, oleh leupie jeulaih. Kon lagèe leupie éh ngu. Hana lé bangke. Dai tanyoe hana teupat mulai, kon hana teupat mulai. Santeun bangai na. Roh santeun ngon teu. Ijok péng dari Jakarta keunoe u Aceh, péng leubeh han ijok peuhabéh, ipeugah hana program. Nyoe soe? Hana kutusoe. Pakon hana tusoe biya? Hana soe peugah. Manyan teupeu gob, na ureueng peugah, hana ipeugah soe. 4 triliun leubeh péng payah pulang u Jakarta. Nyoe pat di Awe Geutah na aneuk yatim hana kupiah. Hai teupeu bloe. Ipeugah hana program. Idroe kumeunyoe péng 4 triliun nyan kan, malam nyoe ipeuhabéh, han trok lusa, insya Allah, singoh beungoh kumai. Ci jok péng bak lôn, habéh muhan. Hon mé abian beuh, kon. Keuneuk peugöt rumoh ureueng gasien, lam siuroe, bubek siputôh. Hai lé tamita seudeukah saboh, nyoe ureueng droe na man nyang tuwoe keu lakèe péng. Biasa nyan asai ka lôn jak, lôn yue peue céléng. Keupeue? Program rumoh bambu. Nyang pat ka na tapeugöt saboh lam sagoe nyan. Rumoh aneuk yatim. Rumoh aneuk yatim nyang ipeugöt lé bambu. Nyang rumoh jih aneuk yatim mak ka kureueng seuhat, óh lheueh nyan adék mantong cék-cék, hana teurimong bayang beh. Trok beurita keudeh geumé lé ureueng nyoe inoe, geulapor bak lôn, lôn meurumpok ngon ayah, kheun ayah peugöt. Péng mita. Bèk ôk sapo tapeusafat péng, miliaran ka meurumpok. 66 boh ka rumoh ngon program ureueng gasien. Sabe-sabe gasien teuh. 10 ribèe sapo peusapat, lheueh lé rumoh saboh. Man ék lheueh rumoh ngon 10 ribèe, meunyoe sidroe teuh han lheueh, meunyoe meuribèe teuh han lheueh. 10 ribèe kali 10 ribèe, meurumpok péng 100 juta. 10 ribèe kali ureueng Aceh. Padum droe ureueng Aceh? 5 juta. Padum jeuet keu péng? 10 ribèe kali 5 juta droe ureueng. Nyawöng nyang na di Aceh jeuet péng 50 miliar. Idong teuk malam kupeugah data-data sabab gohlom na péng. Nyang kupeugah-peugah keudroe ku, kuharap-harap na péng nyan treuk. 10 ribèe kali 5 juta droe ureueng. Padum jeuet keu péng? 50 miliar. Meunyoe péng 50 miliar nyan na bak jaroe lôn, singoh beungoh kujak bloe triplek man 50 miliar. Ho teumé biya, kuyue peugöt rumoh ureueng gasien, kujok triplek bak utôh, beuneuyakin, meunyoe 50 miliar tabloe triplek untuk rumoh ureueng nyoe, bèk itamong angén ngat jeuet geuéh, bèk lam ujeuen. 50 miliar tabloe triplek, gohlom abéh triplek, maté utôh gohlom abéh triplek. Bèk na peugah kon. 50 miliar padum boh kapai triplek ilèe, han tatu'oh bileueng pih. Gohlom abéh triplek, awai maté utôh. Triplek gohlom abéh, jeuet jisambong lé utôh laén. Tacok péng 50 miliar tabloe triplek, tajok bak utôh, tajok bak gajoe. Kon mata keu gajoe abéh, duroh igoe utôh gohlom abéh igoe. Nyan ban keukuatan rakyat. Meunoe keuneuk tanyoe geubloe kapai baroe jih. Lheueh prang ngon Jepang geupeusapat péng, geubloe ju kapai, hai geupike geujok ju keu Soekarno, hana ipeuék ka keutan. Adak ipeuék pih han geudôh ék. Hayut geuh. Lagèe ureueng kaya tapeuék bak rumoh ureueng gasien, nyan han teungeut ék. Ureueng gasien tamé rumoh ureueng kaya pih han teungeut. Kon lheueh buet singoh beungoh mandua rumoh sakét. Jadi na jatah maséng-maséng iboh. Droe bèk weueh-weueh na teungieng rumoh beton raya-raya kan. Ubé raya rumoh beton nyang ipakè AC lom. Bèk susah neuh. Pakon? Rugoe wajih meunyoe dub nan péng hana ipeugöt rumoh beton. Mai jih ipakè AC. Hai kiban hai ipakè AC hana lé rot itamong angén ka bèk itôb bandum. Mai tanyoe keupeue AC, ho nyang tangieng AC mandum. Uroe-uroe malam AC deh. Leupie leubeh. Meunyoe biet rayeuk ujeuen. Lagèe tamanong bak air terjun deh. Air terjun jadi-jadian. Adé Allah Taala, mai tanyoe hana teudoh nikmati. Ureueng kaya-kaya jak bak kulam reunang, jak manoe bak ié pancuran. Tanyoe kana siseurayueng. Kan bacut taho siat idreun. Taniet laju ka trok teukeudeh. Tanikmati udép nyoe, Bu. Ureueng kaya raya rumoh, geuéh ateueh spring bed, memang inan deungeut geuh. Igat nyan meunyoe kon spring bed han deungeut geuh. Mai tanyoe ureueng gasien, meunurot droe teuh. Rumoh bintéh trieng, memang nyan nyang na mudah. Kaso lé geutanyoe lagèe haba nyan, kadang-kadang taéh ateueh aleue trieng, memang inan nyang ka deungeut teuh. Nyoe lewat nyoe le program setarakan kehidupan, perkecil angka kemiskinan, kai lawan Tuhan namanya. Allah Taala geupeugah ureueng gasien jih beugadôh. Peureulèe ureueng gasien ku, keupeue ureueng gasien? Keu ureueng meudoa keu ureueng kaya. Nyan nyang hana jan guru. Hai meunyoe hana tem meudoa keu ureueng kaya, tanyoe papa taju-aju. Ureueng kaya sika kaya. Tanyoe ureueng gasien geuyue meudoa ureueng kaya beumeutamah kaya dan beugak akai bèk jeuet keu Karun. Tanyoe ureueng gasien tameudoa keudroe han geuteurimong nan debu. Nyan cukôp hék ka neumeudoa, rumoh mantong tireh hindang uroe nyoe. Bèk niat meudoa, "Ya Allah, beukaya lôn keuneuk peudap rumoh." Meunoe neumeudoa, "Ya Allah, beukaya ureueng jéh ngon ipeudap rumoh lôn," sép ma ipeudap. Meudoa saoh, tan keujeuet. Meudoa gohlom doh nyan, tem jak beuet lom. Nyan gohlom tapeugah pulaén. Lawét nyoe kaya cok demi keadilan. Cok ureueng kaya, peuéh ateueh panteue trieng. Cok ureueng gasien, peuéh ateueh spring bed. Man ka mita-mita peunyakét. Ureueng gasien, ureueng kaya tapeuéh ateueh panteue trieng, han teungeut geuh. Pakon hana geutu'oh éh, teungeut geuh. Hana biasa geuh nyan. Meunan cit lé ureueng gasien tapeuéh ateueh spring bed, maté geuh han teungeut geuh. Pakon? Han geutu'oh éh meunyap-nyap mumang geuh. Peue lagèe han patéh neujak éh. Karena teungku ureueng tuha-tuha geujak u kota. Ureueng tuha, ureueng inoe gampông, aneuk ka kaya idéh kota mantong. Meuseue. Inoe rumoh nyan gèt droe geuh. Aleue bak pineung geuleueng tika geupeudeb apui miyueb sép ma teungeut geuh. Icok jih jak mé lasé. Nyan hana geutamong ék ju. Geutamong lam WC, geuneuk toh ék sayang. Nyoe bèk na peugah kon, na kadang lam kawan nyoe. Tengok tajak bak rumoh ureueng kaya hana toh tamong, poh lampu ngon kartu meutam taeu tan. Na ureueng geutem éh lam seupôt hana geuteupeue culok kartu keunan. Geutanyong pakon hana hu lé, kartu hon mé ka kubah. Ka bayeue lom 200 ribèe. Hana muphom tanyoe, tanyoe ureueng gampông lagèe sabé gampông teuh. Bèk hawa teujeuet keu ureueng kota. Awak watèe trok lam kota singoh, hana tông peulaku cit. Nyan di ureueng kaya tapi teupeuteutrieng han teungeut, lé ureueng gasien tapi teupeuteutrieng han teungeut. Nyang singoh beungoh ka meutamah buet meuwah. Waboh beuna mulan. Sabab mandua bèk intat rumoh sakét, nyang saboh leubeh darah, nyang saboh kureueng darah. Ié ureueng tuha tapi teupeuteutrieng han teungeut, han pitam geuh. Siuroe simalam tagah éh geuh teutumèn. Hana geutôh éh geuh teupeuteutrieng. Nyoe kan keu lucu-lucu, ka lheueh ku. Nyan takalon ka na di ureueng tuha-tuha geujak umrah. Ureueng tuha ureueng gampông geujak umrah. Nyan idéh Meukah, ha, karena nanggroe ka maju, buka pintoe ngon kartu. Ka keuh geucok kartu, geupike KTP trok u Arab. Nyan di ureueng geutanyong. Nek teubeurojeh Teungku Chik di Awé Geutah nyoe. Geucok cabeueng drieng inoe di Awé Geutah, geupeuplông u sampéng Ka'bah geupeudong. Itu cok geuh, kartu geupike KTP. Nyan dub canggih udép. Ka hana geutamong-tamong nyan. Geudong inan jeuem ka poh 3 malam. Peue nek hana tamong goe, hana ibi hana kunci. Ngon pakon hana ibi hana kunci, gob na goe ibi, ilong hana ijo. Hana ijo sapeue droeneuh? Na ibi, peue KTP. Hana geudong baca bahasa Arab. Ka kumong lam mata, ka geuéh pintoe. Oh, nyoe pat na kunci. Mana igoe ya goe? Nyang geupike geuh kunci rumoh nyan. Ban tacok kartu lé geutanyoe tatipék bak pintoe. Tiet, tiet, imusu, sa, sa pintoe. Oh, ku! Lagèe lam TV goe. Na ipeuleumah lé cucoe uroe nyan. Nyan ban di ureueng geutanyoe. Nyan até geutamong u dalam, ka leupah geutamong, ka tapeutamong u dalam. Hai lôn na pernah lôn kadam-kadam geuh, ka tapeutamong u dalam. Nyan teungku, kiban cara takunci? Hana peue-peue nèk, nyoe mantong bèk gadôh. Meunyoe gadôh bagi ék jeuet tateubiet lom. Geujeungeuk u yup han deuh ureueng geupeugah. Nyoe kiban cara kuteubiet, meunyoe rubah rumoh jeuet kuteubiet dari likot rumoh. Hai nyang geubayai inan gampông droe geuh. Meunyoe buka hana payah kartu, tapi peuhu lampu payah kartu. Abéh keuh. Pat lam bilék jih hana lampu éh. Ho taculok kartu nyoe. Barô tateupeue lam bilék jih keu éh lam seupôt. Geucok kartu ka geuculok lam dompet. Geukira gobnyan jak beurangkaho bèk gadôh geuh. Boh nyan ureueng nyan duek umu peue reuncana tapeukaya, ku gohlom na péng ka meuninggai. Hana payah cupo kaya-kaya that. Mangat lagèe inoe aju, tatamong rot pintoe keue jeuet teubiet rot jeuneulah. Hana masalah that. Bèk hawa teuh nyang hana bak droe teuh. Nyang kana mantong tanikmati. Nyang peureulèe taneuk peugah, han mangat geutanyoe ngon talawan Allah. Bèk bak hawa teuka até keu rumoh lagak, tajak peulawan Allah Taala, tajak cok péng riba, tacok ata hareuem, nyoe hana peureulèe. Adak beurangkaban tapeugah, meunyoe hana tajak beuet syara meutuwah teutap hana muphom. Nyoe ka siteungoh that, lôn lakèe idin, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya ono nunggu. Lôn ulang sigoe treuk, mak, bak geutanyoe Aceh mantong jeuet jak bak majlis taklim beuh. Tapi Geulapor lé ureuëng nyoe kon di luwa nanggroe, di luwa Aceh na nyang gohlom udeb majelis taklim. Di Jawa gohlom udeb majelis taklim. Di Malaya gohlom jak bak Jumaat. Uroe nyoe di Malaya mantong le masjid nyang gohlom na jamaah. Di tanyoe mantong jeuet, bék hawa neuh lagée gob. Wahai para pemuda, hadirlah dalam majelis taklim, bék lalée ngon game, bék lalée deungon permainan nyang tak berfaedah. Rugoe singoh hana soe keuneuk bela geutanyoe watée meurumpok deungon Allah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.